býðum bara það er alltaf leið. Ég treysti því að þið séuð öll mett og sæl eftir veitingarnar. Við ákváðum það er ekki búið að vera að telja í kjöri til varamanna í stjórn svona lengi, ef þið skilduð ætla það. Það tók 20 mínútur. Við ákváðum það einfaldlega að trufla ekki þá umræðu sem fram fór hér áðan með því að slíta hann í sundur og koma með úrslitin. En úrslitin liggja engu að síður fyrir. Talin voru 90 atkvæði í kosningu varamenn í stjórn bandalagsins. Þeir þrír fulltrúar sem flest atkvæði hlutu og teljast þar með réttkjörnir varafulltrúar í stjórn til 1 árs 2015 til 2016 eru sem hér segir í þriðja sæti með 40 atkvæði af 90 Arnþrúður Karlsdóttir frá Tourette-samtökunum, í öðru sæti með 43 atkvæði Ingveldur Jónsdóttir frá MS-félaginu og í fyrsta sæti með 45 atkvæði Nílsína Larsen frá SÍBS. Fjörutíu og fimm atkvæði. Ingveldur fékk 43 og Arnþrúður 40. Þá komið á næsta lið á dagskrá sem aðildarumsóknir. Það fyrir fundunum liggur tillaga aðalstjórnar Öryrkjabandalags Íslands inntöku félaga. Það eru eins og þið sjáið hérna á dagskránni, þurfum við að taka afstöðu til inntöku 4 félaga. Eitthvað sem þú vilt bæta við áður en við förum í þetta? Já, ég ætlaði bara að segja að þetta hvert félag sér liður, þannig að við förum í hvert félag fyrir sig. Fyrir fundunum liggur tillaga aðalstjórnar Öryrkjabandalagsins inntöku félagsins Ný rödd. Aðalstjórn hefur farið yfir umsóknina og niðurstaða hennar sú að hún uppfylli öll skilyrði laganna. Og þá göngum við bara til atkvæða. Ný rödd. Fyrirgefðu. Það allt í fundagögnunum. Allar upplýsingar þessi félög. Einhver sem vil tjá sig eitthvað Má bjóða einhverjum að tjá sig við þetta? göngum til atkvæða. Svo ekki, þá göngum við til atkvæða. Getum við fengið þögn í salinn? Þau ykkar sem samþykkja vilja inntöku félagsins Ný rödd gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Það samþykkt með þorra atkvæða. Gegn einu. Þá við komin að félagi sem merkt B í dagskránni. Það félagið Astma- og ofnæmisfélagið. Aðalstjórn hefur farið yfir umsóknina og niðurstaða hennar sú að hún uppfylli öll skilyrði laganna. Einhver sem vill tjá sig það? Hennar lið. Gjörðu svo vel, Gísli. Já, fundarstjóra, góðir fundarmenn. Ég var nú á aðalstjórnarfundinum þar sem
þessar umsóknir voru ræddar og ég einhvern veginn lagði það skilningi að framkvæmdastjórn, hún kynnti þetta fyrir aðalstjórninni en var það nokkuð tíma boruð upp þar. En mér langar að benda á að Astma- og ónæmisfélagið er innan SÍBS og SÍBS er aðili að Öryrkjabandalagi Íslands. Þeir hafa vísu breytt lögum en þeir borga gjöld til SÍBS og mér finnst þetta álíka eins og ef Þroskahjálp gengi í Öryrkjabandalagið og félögin þar sagtu hvert á öðru inn í bandalagið. Þannig að mér finnst vel athugandi hvort að það var, ef að SÍBS er að splitta svona upp, hvort að það ætti þó ekki að ganga úr Öryrkjabandalaginu eða hvort SÍBS vill ekki áfram að vera reglíf fyrir sín félög innan bandalagsins. Röksemdir með SÚ, það er ekki hægt bæði að gleypa kökuna og éta hana og það er líka annað í þessu að það eru þó nokkuð mörg félög hérna inni, eins og til og með Styrktarfélagið, MS-félagið, Blindrafélagið og fleiri sem gæti splittað sér upp í deildir og stofnað sjálfstæðar deildir sem væru innan Blindrafélagsins og sótt aðild að Öryrkjabandalagi Íslands. Mér finnst þetta ekki alveg ganga upp. Ég hef verið sakaður einelti og í hvað í garð SÍBS en mér er frekar vel við þessi samtök, þau hafa gert mér margt gott og mér segir einn góðu frændi minn var forseti SÍBS einhvern tímann og ég er mjög stoltur af því. Takk. Takk fyrir þetta, Gísli. Gjörðu svo vel. Já, kannski að taka það fram vegna sem kom fram máli Gísla að framkvæmdastjórn fór yfir þessar umsóknir og kynnti þær síðan á mat hvort það teldust hæfar og kynnti síðan fyrir aðalstjórn á fundi. Guðbjörg, hefur beðið orðið? Guðbjörg? Ó. Er eitthvað með? Já, Guðbjörg bað orðið á undan, hún situr aftast. Þú ert á næst. Þú ert auður, þú ert næst. Fundarstjórar, kæru fundamenn. Það eru nokkur atriði sem ég bara hreinlega skil ekki í þessum umsóknum. Til dæmis, ef við skoðum hérna fulltrúa SÍBS á aðalfundinum, að þá er fulltrúi til dæmis Guðrún sem ég skilst að sé starfsmaður eins félagsins sem er að sækja inngöngu og Sólveig Hildur stjórnarmaður í öðru félaginu. Bara hvernig samræmist þetta, eins og segi, ég skil þetta ekki og eins fulltrúa félagafjöldin sem er notaður til þess að finna út fjölda fulltrúa hérna á aðalfundinum dæmis. Getur ykkur útskýrt þetta kannski fyrir mér? Takk. Takk fyrir það. Auður. Fundarstjórar, fundarmenn. Ég heiti Auður og formaður SÍBS. Við erum búin að skila mjög greinagóðu bréfi til aðalstjórnar og fundarstjóra það hvernig félagafjöldin skiptist ef að þessi félög ná að fara inn. Það er búið á síðasta ári var þessum félögum öllum hafnað meðal annars Samtökum lungnasjúklinga sem að það var ekkert í þeirra lögum sem að hindraði það að þau ættu að fara inn og það hefði átt að klappa fyrir þeim eins og öllum öðrum félögum. Núna eru þessi samtök búin að breyta sínum lögum af því að við vorum hengd á einhverju lagatæknilegu atriði fyrra. Það er búið að laga þetta núna og mér finnst það svolítið sérkennilegt ef að enn einu sinni eigi að fara að stoppa þetta að þessi félög kom inn. Upphaflega var það þannig að SÍBS er stofnandi á Öryrkjabandalagi Íslands. Þá voru engin félög inn í SÍBS, síðan komu önnur félög og gengu undir hatt SÍBS. Ef að þessi félög sem eru þarna upp á skjánum fá inni, þá vissulega lækkar félagafjöldi SÍBS innan ÖBÍ, bara svo það sé alveg tryggt og ég eiginlega fer fram á það að fundarstjóra lesi bréfið sem við erum búin að senda hérna til að tryggja það að það sé engin misskilningur í gangi varðandi félagafjölda eða neitt annað sem að tengist lagatæknilegum atriðum. Takk fyrir. Það er sjálfsagt og
skylt að verða við því. Það er enn einfaldara þegar ég er búinn að finna það. Svona. Já, viltu að ég lesi allt bréfið? Gjörðu svo. Vegna umsókna aðildarfélaga SÍBS að ÖBÍ. Svo sem ÖBÍ er fullkunnugt voru umsóknir 4 aðildarfélaga SÍBS lagðar fyrir aðalfund bandalagsins þann 4. október 2014. Var þeim öllum hafnað á þeim grunni að lög félaganna stæðust ekki lög ÖBÍ, jafnvel þótt þetta ætti ekki við samtök lungnasjúklinga. Leið og við vonumst eftir réttlátri málsmeðferð á aðildarumsóknunum á aðalfundunum 3. október 2015 viljum við árétta hvað í slíkri málsmeðferð felst. A. Aðalstjórn, framkvæmdastjórn eða formaður mæli fyrir tillögu á fundinum þess efnis að taka eigi SÍBS félögin 4 inn í ÖBÍ. Það er ekki ásættanleg málsmeðferð að umsóknir séu lagðar fyrir aðildarfundin án atbeina ákveðins flutningsmanns með tillögurétt á fundinum. B. Fyrir liggi skýrt orðuð tillaga á þann veg að lagt sé til að fundurinn taki félögin inn í ÖBÍ. Það er ekki ásættanleg málsmeðferð að skilja það eftir í höndum aðalfundarins að ræða umsóknirnar efnislega enda hefur fundurinn engar forsendur til þess. C. Komi til umræðu formsatriði svo sem tímasetningar umsókna og umsóknarfresti verði slík umræða og eftir atvikum atkvæðagreiðsla skýrt aðgreind frá kosningunni hvort veita beri félögunum aðildina eða ekki. Það er til dæmis ekki ásættanleg málsmeðferð að synja félögunum inngöngu með því að vísa í tímafresti án áðurgenginnar atkvæðagreiðslu afbrigði fari svo að einhver fundarmanna beri slíkt upp. SÍBS er ljúft og skylt að árétta að markmiðið með inngöngu aðildarfélagana í ÖBÍ er fyrst og fremst valdefling til handa félögunum, en aðkoma SÍBS að bandalaginu myndi rýrna að sama skapi. Þó myndi bakland ÖBÍ breikka og eflast við þessa breytingar. Félagafjöldi aðildarfélaga SÍBS var hinn 29. september 2015 sem hér segir. Aðildarfélag SÍBS 2015, 29. september. Hjartaheill 3049 félagar. Astma- og ofnæmisfélag Íslands 978 félagar. Samtök lungnasjúklinga 562 félagar. Vífill 181 félagi. Berklavörn 660 félagar. Sjálfsvörn 260 félagar. Samtals 5690 félagar, hér þó tiltekið stjörnumert. Sumir einstaklingar eru skráður í fleiri en eitt félag og heildarfjöldi einstaklinga á bak við samtöluna er því 4590. Berklavörn og sjálfsvörn eru hin gömlu félög berklasjúklinga utan og innan stofnunar og munu þau ekki sækja beina aðild að ÖBÍ. SÍBS er stofnfélagi ÖBÍ og mun vera áfram í bandalaginu eftir að Hjartaheill, Astma- og ofnæmisfélag Íslands, Samtök lungnasjúklinga og Vífill hljóta beina aðild að ÖBÍ. Félagafjöldi SÍBS gagnvart ÖBÍ verður því 920 félagar miðað við 29. september 2015 eftir þessar breytingar. Reykjavík 1. október 2015, virðingar fyllst, Auður Ólafsdóttir, formaður sambandsstjórnar SÍBS, Guðmundur Löfe, framkvæmdastjóri SÍBS. Þetta ætti nú að mestu leyti að svara þessum praktísku spurningum en formaður hefur beðið orðið. Já, takk. Mér finnst bara mjög gott að fundarstjóri hafi lesið upp þetta bréf en ég vil taka fram að hér eru við einungis að fjalla aðildarumsókn Astma- og ofnæmisfélagsins og hún verður afgreidd sérstaklega og svo verður hvert félag tekið fyrir sig. Þannig að við skulum heldur ekki rugla þessum félögum saman. Þetta eru sjálfstæð félög, þau eru með sjálfstæða stjórn, þau eru með sjálfstæða ársreikninga, þannig að við skulum bara passa að halda því aðskildu. Varðandi þetta félag að þá stendur þetta hér í 3. grein aðildar að ÖBÍ, í 4. grein fyrir skilyrði aðildar,
að öll aðildarfélög skulu uppfylla eftirfarandi skilyrði þegar að félagið skal starfa eftir samþykktum lögum sem samræmast hlutverki og markmiðum bandalagsins og það gerir astma- og ónæmissamtökin að sjálfsögðu. Félagið skal vera lagalega og fjárhagslega sjálfstætt gagnvart öðrum aðildarfélögum og félagið skal hafa starfað í 3 heil reikningsár og félagið skal hafa allt landið að starfsvæði sínu. Og félagið það skilaði inn, það uppfyllir öll skilyrði upp í inngöngu, bæði efnislega og formlega. Þannig að við erum að fjalla astma- og ónæmissamtökin núna. Það var bara það sem ég vildi svona benda á. Takk. Takk fyrir það. Þá liggur fyrir þessi aðildarumsókn astma- og ónæmisfélagsins að ÖBI. Fyrirgefðu, Garðar, gjörðu svo vel. Og það er bara tvennt, bara til að það sé rétt að hið rétta er ekki að aðalstjórnin hafi tekið þetta fyrir þetta uppfyllt öll skilyrði og annað. Þetta er mikil misskilningur. Niðurstaða fundarins og engin atkvæðagreiðsla, ekki neitt. Niðurstaðan var svo að það varð engin niðurstaða og að vísa þessu hingað til aðalstjórnar. Það var niðurstaða aðalfundar. Og svo kemur fram í bréfi hér að aðalfundur hafi enga efnislega forsendu til að ræða málið. En fyrst ég er með mikrofónu þá verðum við að vita því að þetta, þegar við opnum fyrir það að félög gerir þetta, það eru fleiri félög sem hafa rætt þetta í heyrandafljóði, Gigtafélagið og fleiri, sem eru sannarlega með sína deildir og annað. Þannig að þetta er hlutur sem kann að verða upphafið að þróun. Bara við séum meðvituð það, en það eru engin sem að myndi vera, held ég, raunverulega gegn þessum félögum. Það er alveg af og frá. En þetta er bara hið rétt í málinu. Takk fyrir það. Fundarstjórar fengu þessar upplýsingar, kannski formaður? Sko aðalstjórnarfundurinn 9. september síðastlinn, þá voru þessi félög ný rödd sem við vorum að samþykkja náðan og astma- og ónæmisfélag kynnt fyrir aðalstjórn og það voru engar athugasemdir gerð við þær umsóknir. Sem þú ert að vísa til, Garðar, það er félög sem við fjöllum á eftir. Ertu að biðja orðið, Garðar? Þá liggur það fyrir. Gísli, gjörðu svo vel. Já, fundarstjórar, góðir fundarmenn. Þetta er ekki rétt hjá formanni. Það voru gerðar heilmiklar athugasemdir út af inngöngu þessara 3 félaga, þar á meðal astma- og ónæmisfélagsins, á síðasta stjórnarfundi og það urðu dálítið harðar umræður út af þessu og ég mátti þola það að þurfa að standa í bréfaskiptum daginn eftir við virtan lögfræðing innan SIPS sem ég ætla ekkert út í frekar. En ég ítreka það að ef þessi félög gangin í Öryrkjabandalagi Íslands, þá finnst mér að SIPS ætti bara út frá breyttri tilvist að ganga úr Öryrkjabandalaginu og halda áfram að vera góð reglíf utan sín félög, utan bandalagsins. Takk. Takk fyrir það, Ellen. Já, ég er með þessa bóka hérna hjá mér frá þessum fundi 9. september, Gísli, og ég verð að hryggja þig en bæði ný rödd sem var samþykkt áðan og astma- og ónæmisfélagið uppfylltu öll skilyrði efnislega og formlega. Því voru engar athugasemdir gerðar við þessar 2 umsóknir. Það sem að þú ert að vísa til, það eru þau félög sem við munum ræða á eftir og mér finnst gríðarlega mikilvægt að við höldum þessu aðskildu og það komu athugasemdir frá aðalfundinum í fyrra að þau félög sem væru aðilar að SIPS, þau voru öll sem sagt afgreidd með sama hætti, þess vegna erum við að gera þetta núna, við erum að fjalla 1 félag í einu og þau eru ekki öll alveg endilega nákvæmlega eins. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt og að það eru fleiri frá aðalfundi sem muna það, frá aðalstjórnarfundi þá með að taka undir það. En astma- og ónæmisfélagið, það uppfyllir öll skilyrði aðildar, samkvæmt lögum Öryrkjabandalagsins, sama hvað manni finnst lögin eða þessar umsóknir, þá er þetta samt niðurstaða. Takk fyrir það. Takk fyrir það, kannski rétt að ítreka það að við erum hér að ræða eingöngu astma- og ónæmisfélagið og aðildarumsókn þess. Frímann.
Góðu félagar, ég vil nú bara hryggja Gísla Helgason hvað sem ættgarðið hans líður að það hefur aldrei verið forseti innan SIBS og Frendars hefur sjálfsagt verið forseti ekstra annars staðar, kannski Íslands eða eitthvað. Svo það sé leiðrétt sko. Við skulum hafa það í huga að það hefur áður skeð að úr stórum samtökum innan SIBS, innan ÖBI, þá hafa komið sér sjúklingahópar. Við erum að tala, sko, síðasta dæmið var náttúrulega Heila heill sem var búin að vera innan Sjálfsbjörgu í einhver ár, ég veit ekki hvað lengi. En sko, ég man ekki eftir svona umræðum að þetta væri sko, fordæmi fyrir ykkur aðra. Samtökin held ég hef líka komið út úr Sjálfsbjörgu og og það eru fleiri félag, ég man ekki nákvæmlega hvað þetta var í dag. En það eru fleiri félag sem hafa svona bara þróun svo að stórsamtök, það ákveðnir hópar sem taka sig út úr. Nú SEPI-hópurinn stofnaði félag þó svo þeir hafi áður verið sá sjúklingahópur innan Sjálfsbjargar, en félagið sem slíkt var aldrei þar sko. Þetta er ekkert öðruvísi heldur en hefur verið hjá hinum og þegar verið að tala um að gigtafélag geti gert þetta, þeir eru með marga deildir. Hjartaheill líka með fullt af deildum. Það er ekki hver deild þar að sækja um. Það er félagið í heilsinni, gigtafélag hér í heilsinni. Þetta eru óháð sjúklingasamtök sem hafa orðið sko innan SIBS sem að hafa orðið aðilar SIBS að þeir eru samþykkt inn sem sjúklingafélög. Og menn verður aðeins átt að segja á þessu. Það er engin takmörk í lögum ÖBI hvernig félög þurfa að verða til og þróast til þess að fá inngöngu. Það er bara ekki þannig. Þetta er mjög sorglegt ef að menn ætli enn einu sinni að snúa sér svona upp á móti þegar SIBS félögum fái inngöngu. Sem núna í þessu tilfelli erum við bara að ræða astma-og ónæmisfélagið. Þeirra umsókn og komin að réttum tíma og uppfyllir öll skilyrði. Takk fyrir. Takk fyrir það, Gísli. Já, bara örstutt. Mér nú illa við að hrósa mér af einhverju lygaþættingi, en frændi minn hét Þórður Benediktsson og var forseti SIBS í mörg ár. Takk. Takk fyrir það, Bergur. Fundarstjóri, kæru félagar. Mér þykir eitt vanta alveg inn í þessa umræðu og það er eitthvað svona sem ég held að allir viti hérna undir niðri en enginn einhvern veginn þorir að tjá sig. Þannig að, ok. Leið og félögunum fjölgar og fjölgar. Að þá þarf einhverja umsýslu á móti. Það gefur auga leið. Og það er enginn á móti einhver einstöku félagi, bandalagi eða hverju sem er. Ég hefði gjarnan vilja hafa Þóri og þá inn í Sjálfsbjörg. Því miður þá tókst það ekki. Ég held bara að þessi þróun að menn séu svona að splitta sér upp. Menn hafa nefnt hugtakið að eiga kökuna á borðana líka. Þetta kallar á ákveðna vinnu. Og eins og ég sagði áðan, við það eitt og sér að fjölga félögum, það gerir okkur ekkert endilega sterkari. Það er ekkert samasemmerki þar á milli. Ég vil bara að menn átti sig á því. Ég vil sjálfsagt vera með mitt eina rauða spjald hérna út í horni og veifa því oft og títt. En þá verður bara að vera þannig. Ég hef bara þessa prinsippastöðu að það eitt og sér, að splitta sér upp, það gerir gæfumuninn, því er ég bara ósammála. Algjörlega ósammála. Og það hefur þá bara hér með komið fram. Takk. Takk fyrir það, Guðmundur. Já, Guðmundur Jónsson hjá félagi lesblindra. Ég vil minna á að þetta er nú svo sem ekki sprottið úr neinu þetta mál hérna, umsögn þessa ágættra félaga inn í öryggisbandalagið. Ég er búinn að vera það lengi hérna í bæði aðalstjórn öryggisbandalagsins og hérna. Ég man alveg eftir því þegar þessi umræði spannst hérna fyrst að þá var þetta í raun og veru umræða það
hvað stóru félögin ætti að hafa mikið vægi innan öryggjubandalagsins. Og menn voru ekki, litlu félögin sérstaklega ekki alls gott að sáttu það að stóru félögin hefðu meira vægi heldur en þau höfðu og móti stóru félögin voru á því að þau vildu fá meira til sín. Ég minnist þess líka að hérna í þessum umræðum á Híta að þá hafði einn ágættur formaður hérna einmitt hóta akkurat þessu. Ef við fáum ekki okkar eins og það þá bara splittum við okkur upp og sækjum inn í öryggjubandalagið með þeim hætti og þá fáum við það. Ég tek undir það sem Garðar sagði áðan að þetta er ansi hættuleg svona braut sem menn að fara inn á. Ég meina mitt félag gæti skipt sér upp í 6 til 9 hérna önnur félög og sótt inn í öryggjubandalagið. Það veit ég að fleiri félög gætu líka. Þetta í raun og veru bara svona prinsipi sko, eins og hefur verið sagt, eiga menn að éta kökuna og eiga hana líka. Það ekki hægt að gera hvoru tveggja, þannig að ég segi sko, það heiðarlega í þessu væri að SCBS myndi þá bara segja sig út úr öryggjubandalaginu og hinn félögin myndi gangi inn og ég get alveg skrifað upp á það en hérna, mér finnst eins og ef að þetta fordæmi verður gefið þá séum við að opna hérna boxið hennar Pandoru og við vitum ekki alveg hvað kemur á eftir sko. Og þannig að þetta er spurning fordæmi miklu meira heldur en eitthvað að menn séu á móti þessum félögum eitthvað sérstaklega. Þannig að þetta er eitthvað sem ég svona vildi að menn hefðu allavega í huga þegar þeir kasta atkvæði hérna á eftir. Takk fyrir. Takk fyrir það. Axel var næstur. Já, sælveriði, ég ætlaði nú bara að spyrja að því hvort að tímaglæsi sé verða eitthvað stíflað því að mér finnst þetta verða svolítið langmælt. Takk fyrir. Takk fyrir það. Nei, svo ekki. Auður. Jú. Fundarstjóra, fundarmenn. Bara svo til að koma í veg fyrir misskilning að þá eru öll aðildarfélögin innan SCBS sjálfstæð félög. Þau hafa alltaf verið, þau hafa aldrei verið deildir innan SCBS. Ekki eins og slítgigtardeildin eða eitthvað, ég veit ekki hvað deildirnar heita innan gigtarfélagsins, en þetta eru sjálfstæð félög með sjálfstæðan fjárhag, sjálfstæð lög og nú búið að taka úr allar varnagla með allt saman að þessi félög eru að öllu leyti sjálfstæði að því við vorum húkað á þessum lagatæknilegum atriðum í fyrra. Ég vil taka þetta enn eins og fram við, þetta eru sjálfstæð félög og hafa alltaf verið það. Við höfum aldrei verið að splitta okkur neitt upp og erum ekki að því. Þetta vil ég segja og ég vil líka tala eins þetta að éta kökuna og allt þetta. Ég átta mig ekki að vil ég bara útskýra frekar þá skal ég gjarnan taka þátt í þeirri rökræði ef við viljum eyða kvöldinu hér í það. En mér finnst þetta ekki við nokkur rök að styðjast. Takk. Takk fyrir það. Þá er Halldór næstur á mælendaskrá. Já, hérna, þetta félag sem við erum að ræða núna er sérfélag með sinn rekstur, með sína kennitölu, sín lög. Við hafa verið umræða núna það hvað mun gerast í framhaldinu. En ég ætla að minna ykkur á, við settum inn í nýju lögin að félög þurfa að vera búin að starfa ég man þetta rétt í 3 ár. 3 ár. Þannig að það var ákveðin girðing sem vorum að setja, þannig að það væri ekki hérna á næsta aðalfundi ef við fengjum hérna
5 félög úr blindrafélagum, það myndi ekki gerast þannig því að þá þyrfti að stofna 5 þessar deildir sem við erum innan blindrafélag, stofna sér rekstur og það þarf svolítið einbeittan brotavilja held ég til þess að fara í svoleiðisleik. Og auðvitað velti maður fyrir sér þessar þróun og maður velti fyrir sér hver ávinningurinn fyrir okkur að vera það orðin svona mörg félög og rekstrarlega og svona. Í fyrirtækjarekstri er alltaf að reyna á samlegð, en við einhvern veginn ætlum að vera með allt svona í sikkur svona íslenska leiðin, Bjartur í sumarhúsum. Þannig að ég ekkert endilega viss að þetta sé besta leiðin fyrir okkur að fara að kljúfa okkur upp í ykkur og ég hef ekki svo miklar áhyggjur af því eins og staðan í dag og hvernig við hvaða ákvæði við settum inn í lögin. Eins og ég segi, félög þurfa að bíða þá, ef félagið stofnaði í dag, þá þarf að bíða í 3 ár til að komast inn í bandalagið. Og ef við sjáum það að gíktafélagið og blindrafélagið og Sjálfsbjörg ætla að fara þessar leiðir, eigum við þá ekki að ræða það saman á næstu fundum. Ég held að menn sjáu heildarmyndina á þessu. Ég held að við getum ekki annað með þau gögn sem liggja og nú erum við bara að tala um eitt einstakt félag að samþykkja þetta félag inn. Alveg svo félagi sem vorum að samþykkja þarna rétt á það. Takk fyrir. Takk fyrir það. Ægir. Fundarstjóra, góða fundamenn, Ægir hitti ég MND í félaginu. Ég skil ekki alveg þessu umræðu, ég verð að segja alveg eins og Hérna erum við að tala um eitt félag og sem að búið að fara yfir og uppfyllir öllu skilyrði sem að við setjum sjálf. Og ég skil ekki heldur þessa fortíðarhræðslu og ég eiginlega hræðist hana. Annað sem ég ætla líka að segja og að lokum, að stundum erum við að hæla okkur fyrir fjölbreytnina. Núna erum við lofandi hrædd fyrir að vera fjölbreytt. Takk. Takk fyrir það. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þannig að þá göngum við til atkvæða. Fyrir fundurinn liggur tillaga aðalstjórnar ÖBÍ inntöku félagsins Astma- og ofnæmisfélagið. Aðalstjórn hefur farið yfir umsóknina og niðurstaða hennar er að hún uppfylli öll skilyrði laganna. Þau sem samþykkja vilja tillöguna gefi merki. Mér sýnist nú ekki vera tilefni til að talja þetta. Þau sem á móti kunna vera samþykkt með þorra atkvæða gegn 4. 5. Gegn 5. Þorra atkvæða gegn 5. Já. Þá er komið að D-liðnum. Nei, C-liðnum. Þá liggur fyrir fundinum tillaga inntöku samtaka lungnasjúklinga. Þá tillögu þarf að bera undir fundinn, það er að segja hvort hún teljist tæk. Samtök lungnasjúklinga uppfylla öll skilyrði laganna en sá formgalli er á umsókninni að hún barst 2 mánuðum of seint. Það þýðir að hún barst á réttum tíma miðað við lögin sem giltu í fyrra mánuði fyrir en 2 mánuðum of seint miðað við nýju lögin. Aðalstjórn leitaði lögfræðiálits á þeirri túlkun sinni að þetta bæri að bera undir fundinn hjá Daniel Ísebarn. Hann vildi meina að rétt væri að bera túlkunina undir fundinn en að það væri í samræmi við almennar túlkunarreglur að smávægilegir formgallar á umsókn ættu ekki að leiða til ógildingar hennar þar sem að þeir gallar raski ekki þeim hagsmunum sem lögin eiga að tryggja. Þannig að það sem við ætlum að gera núna er að greiða atkvæði það hvort að umsóknin talst tæk. Við erum ekki að greiða atkvæði inntöku félagsins, heldur það hvort að við eigum að greiða atkvæði inntökuna. Viltu taka til máls, Auður? Auður hefur beðið orðið.
fundarstjórar, fundamenn einu sinni. Í ljósi þess sem að fundurinn hefur samþykkt hingað til með alla tímafresti, af því að það hérna voru samþykktir inn með fólk sem að mátti sitja hérna fund hérna á laugardaginn sem að hafði ekki tilkynnt sig inn fyrir tilsettan tíma og það voru og fólk fekk að hérna bera hérna fram tillögur eða koma hérna aðeins að það væri búið að tilkynna sig fyrirfram, þannig að ég geri bara, treysti því bara að smávægilegir formgallar á þessum tímafresti og við viðurkennum það ljúft og skylt, þessi félög, bæði það sem núna til umfjöllunar og Hjartaheill, þeir sóttu á sama tíma, sem sagt miðað við gömlu lögin, en miðað við það sem áður hefur farið fram á þessu fundi, að þá ger ég ráð fyrir því að fundarmenn leyfi þetta og horfi fram hjá þessum tímafresti, eins og öðrum samþykktum sem það gert hingað til. Takk fyrir það, Garðar. Takk fyrir það. Ég var aðeins að leiðrétta það að það kom alveg skýrt fram að í lögunum sem við settum veitum 3 aðalfundum í að setja ný lög, það kom skýrt fram að það yrði opið fyrir framboð eftir að fresturinn út ef aðalfundurinn leyfði það. Þetta var mjög ítarlega rætt í lögunum, alveg á sama hátt og út af þessari hættu var það mjög ítarlega rætt að setja allavega þennan lágmarksfrest 2 mánuði inn í lögin og við getum alveg tekið hann út og þetta er ekki eitthvað bara smotteri, það er raunverulega hætt á því eins og sagt er að félög geri þetta, þannig að hérna bara svo að rétt sé rétt, þessi lög er ekki ársgömul sem við erum að fara eftir. Takk. Takk fyrir það, vil að fleiri taka til máls þetta, hvort að tillagan sé tæk eða ekki. Gjörðu svo vel. Já. Jón. Maðurinn á bak við myndavélina. Einmitt. Ég heiti Jón hjá Stómasamtökunum. Mér finnst það bara ekki tækt að ræða þessa inngöngubeiðni í dag. Félögin skila allt of seint, 2 mánuðir af 3 er ekki smávægilegu formgalli, það er stór formgalli í besta lagi og eins og Garðar sagði að fara að brjóta lög sem við settum fyrir 12 mánuðum síðan, ég finnst það bara alveg fáránlegt. Og ef það verður samþykkt að ræða þetta, þá ætla ég að fara fram á það við fundinn sem formaður kjörnefndar, að það verði settar leiðbeinandi reglur það hvað sé seint, hvað sé hæfilega seint og hvað sé allt of seint. Á kjörnefnd að hleypa inn fólki sem skilar inn framboði 5 mínútum eftir miðnætti, 2 dögum of seint, viku of seint. Hefur kjörnefnd leyfi til þess að hleypa inn meðlimum sínum sem skila of seint af því að þeir eru góðir gæjar sem við viljum hafa með okkur, skemmtilegi strákar, viðröðu góðir. Hvar eiga mörkin að liggja? Verða þau ekki að vera skýr og klár? Takk. Þórir hefur beðið orðið. Fundarstjóri, fundamenn, ágætu fundamenn. Ég skil það mjög vel að menn vilja halda í lagabálkinn, enda hef ég sjálfur starfað við það að starfa eftir lögum síðustum 40 ár. Ég skil það mjög vel að menn setja sér lög. En þarna var bent á meðalhófsregluna, hún getur verið undir ýmsum kringumstæðum miklu ríkari hagsmunir þar á bakvið heldur bara hreinn og beinn lagabókstafur. Það er allt í lagi, núna er aðalfundurinn æðsta valdið og það er hann sem fer með valdið en ekki lögin. Og þess vegna segi ég það að ef við ætlum að fara að túlka lögin svona einstrengingslega, þá erum við svolítið í vandræðum. Svo ég myndi að raka augun í þetta akkurat með meðalhófsregluna sem að vernda meiri hagsmuni heldur minni. Takk. Takk fyrir það. Enginn hefur beðið orðið þetta mál. Þannig að þá berum við upp til atkvæða hvort að umsókn Samtaka lungnasjúklinga teljist tæk. Þrátt fyrir að hafa komið of seint. Það er ekki verið ítrykkun það er ekki verið að greiða atkvæði inntöku félagsins, ekki inntökuna sjálfa. Þetta er aðeins hvort að megi bera umsóknina inntöku upp. Þau ykkar sem samþykkja að megi bera inntöku Samtaka lungnasjúklinga hér upp til atkvæða á eftir, gefið merki.
35, takk fyrir það. Þau ykkar sem á móti kunna vera, gefum merki. Þá hefur aðalfundur samþykkt með 35 atkvæðum gegn 27 að tillaga eða umsókn samtaka lungnasjúklinga aðild sé tæk. Þannig að þá næsta skref á dagskrá að taka þá umsókn fyrir. Eins og segir þá kom hér fram að hvað er þetta nú? Já. Fyrirgefðu, ertu til í að hingra og tala í mikrofón? Já, það að kveikja. Fyrirgefðu, afsakaðu vesenið. Sú spurning hefur vaknað hvort að þeir fulltrúar, það er þessi SIBS sem eiga hér beinan hlut á máli, hvort að þeir taki þátt í atkvæðagreiðslum mál sem varðar þeirra hag beint. Já, við ræddum þetta og fengum að benda á þetta mögulegt að hér sæti einhverju fulltrúar sem væri mögulega að taka afstöðu til félaga sem þeir tilheyrðu. En við ræddum þetta við okkar lögfræðing og vilt þú fara yfir þetta? Við erum náttúrulega komist að því að það væri ekkert í lögunum sem að stæði gegn þessu. Það þyrfti náttúrulega bara að höfða til samvisku hvers og eins. Já, þetta er algjörlega hárrétt sem að Kolbeinn að segja. Varðar, í lögunum segir að réttindi aðildafélaganna eru full þátttaka í öllu starfi bandalagsins. Kjörgengi og atkvæðaréttur fulltrúa þeirra. Það stendur ekkert nákvæmlega svona atriði. Þegar ég var að velta þessu fyrir mér taldi ég ljóst að aðilar hefðu í svona tilvikum rétt til þess að kjósa eins og allir aðrir fulltrúar. Ég ræddi þetta við hann Daniel Ísiban og hann taldi svo vera að það sé ekki hægt að taka af aðildarfulltrúum þeirra rétt sem að kveðið á Þannig að þeir fulltrúar sem að sitja hérna inni hafa bara fullt vald til þess að greiða atkvæði í þessum málum. Þannig að það er álit mitt og Daniels. Takk. Takk fyrir það. Guðmundur var búinn að biðja orðið. Já, Guðmundur Jónsson, aftur. Allavega það sem ég hef komið í svona félagastarfsemi þá gilda lögin þangað til að aðalfundur breytir þeim. Og þangað til að lögunum breytt þá standa þau. Aðalfundur getur að sjálfsögðu breytt lögunum, það er alveg hárrétt sko, en það er mjög hins vegar svona dubjus að byrji ekki á því að breyta lögunum áður en menn fara að skapa sér ný lög sko. Þetta er alveg rétt sem formaður kjörnefndar segir sko. Hann verður að vinna eftir ákveðnum lögum sem síðasti aðalfundur setti. Vilji aðalfundur hins vegar breyta þessum lögum og fara eftir einhverjum öðrum, þá er náttúrulega eðlilegt að hann gerir það fyrst og fari svo eftir því. Þannig að það er hvað sem við talum lagjöfnun eða hvað það gerir. Er þetta þá til það sem ég verið að tala þessa atkvæðagreiðslu sem fór hérna fram á það? Það er búið að samþykkja til að hann sé tæk, þannig að það er ekki opin umræða það hvort hann sé tæk eða ekki. Það sem ég er að segja það er ekki opin umræða það. Það sem ég er að segja er það að lögin þangað til þeim breytt, þá standa lögin. Þessari atkvæðagreiðslu er lokið, það er ekki opin mælendaskrá það hvort að umsóknin er tæk.
Það er búið að samþykkja hana. Þá höldum við áfram, þetta svarar vantarlega spurningum. Gísli? Svara þetta spurningum þínum. En Gísli hefur beðið um orðið. Já, fundarstjórar, góði fundamenn. Einn þeirra manna sem ég met hvað mest varðandi félagsmál Helgi Seljan fyrir framkvæmdastjóri Öryrkjabandalags Íslands. Það var þannig að þegar ég satt í framkvæmdastjórn og við vorum að greiða atkvæði styrki til handa aðildarfélögunum, þá var það ófrávíkjanleg regla að við sem vorum fyrir þau félög sem verið að greiða atkvæði við komum að fundi. Þetta er ekki spurning lögfræði. Þið hengið ykkur allt og mikið í það fundarstjórar að leita álits lögfræðinga á öllum hlutum. Þetta er spurning siðferði. Þetta er fyrst og fremst spurning siðferði. Takk. Takk fyrir það. Fundarstjórar hafa ekki heimild til þess að neyða siðferði upp á fólk. Þeir verða að fara eftir þeim lögum sem þeim eru sett og eins og ég kom hér inn á áðan, það er það eina sem við getum gert í þessu tilviki, að höfða til samvisku hvers og eins, hvort honum finnst hvers og eins fulltrúa, hvort honum finnst eðlilegt að hann taki þátt í viðkomandi atkvæðagreiðslu eða ekki. Gjörðu svo vel, Frímann. Frímann hefur beðið um orðið. Góðir félagar, þetta nú orðið svolítið kröftugt andóf hérna. Ef við mögum ekki kjósa, af því það er eitt af okkar aðildarfélögum sem að segja þá erum við skrítinni stöðu. Hér er búið að kjósa fólk í alls konar stjórnir og embætti og annað. Ég veit ekki betur en að þeir sem hafa verið í framboði hafa kosið sig. Það hefur alltaf verið, þetta hefur oft verið rætt. Hver er munurinn? Þetta hefur viðgengist í ótalvar, þetta stundum verið rætt, en það er ekki, þú hefur alveg þennan atkvæðisrétt, hvort sem það varðar þig persónulega sem frambjóðandi einhverju eða hvað annað er. Og þetta á ekkert frekar við hjá okkur að við séum að gera einhverja eins og hér í að menn verður eiga það við sitt siðferði. Hvert er siðferðið okkar ef við kjósum okkur sjálf og erum í frambóði? Þetta er bara hefðin í kosningum. Þú hefur, það er ákveðin atkvæði sem eru ákveðin einstaklingar sem hafa atkvæðisrétt og það er ekkert sem að skerði það mér vitanlega. Takk fyrir. Takk fyrir það. Við erum búin að segja sem að það hafa allir rétt til að taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu. Þannig að ef að fólk allar ekki beinlínis að koma með tillögu annað, þá veit ég ekki hvað það hefur upp á sig að ræða þannig mikið frekar. Ef að svo er ekki, þá held ég kannski að sé einfaldast að vinda sér í atkvæðagreiðsluna. Gjörðu svo vel, Hjörtur. Du fengið hljóðnema hérna til Hjartar. Miðjunni. Ágætu fundargestir, ég ætla nú ekki að gleyma að kynna mig núna í þessu skipti. Hjörtur heiti ég, Jónsson, formaður Heyrnarhjálpar. Mér langar til þess að segja nokkur orð og gera grein fyrir atkvæða mínu í komandi atkvæðagreiðslu. Nú hefur það sem sagt gerst í fyrsta skipti, svo ég veit til í sögu Öryrkjabandalagsins, að við höfum samþykkt inngöngu félags sem félag í öðru félagi sem í Öryrkjabandalaginu. Samkvæmt greinargerð framkvæmdastjóra þess félags að þá gerur hún ákveðna tillögu að því til dæmis hvernig félagsmenn skulu taldir í félögunum við til dæmis skipun fulltrúa aðalfund, ég reikna með líka þegar kemur að styrkveitingum.
En það er hins vegar ekkert í lögum ÖBÍ sem að segir hvað skal gera ef að félag er auk þess í ÖBÍ, er auk þess félag í öðru félagi sem er ÖBÍ. Það er til dæmis, og sennilega er ástæðan fyrir því svo að þegar að lögin voru samin, að þá gerðu menn ekki ráð fyrir því að þessi staða geti komið upp. Ég dreg til dæmis í efa að þessi tillaga framkvæmdastjóra SBS að því hvernig félagsmenn skuli taldir sé lögleg. Ég held til dæmis að því að SBS hefur félagaskrá og reglur hafið ekki félagaskrá. Ok, ef að SBS hefði félagaskrá og við getum hugsað þetta í stærra samhengi, þá held ég að Öryrkjabandalagið væri bundið að því að líta til hennar, til dæmis við skipun fulltrúa og veitingastyrkja, burt sér frá því hvaða óskir það félag hefur. Ég velti fyrir mér hvort að við hérna í heyrnarlausa geiranum ættum núna að stofna regnhlífarsamtök heyrnarlausa, við getum sennilega safnað saman 4 félögum, því að það er líka hægt að fara hina leiðina, frekar heldur að splitta sér upp. Þá er þetta að stofna regnhlífarsamtök sem að myndu þá starfi í 3 ár og síðan sækja sjálfstæða eingöngu. Þá gætum við 2-falda félagafjöldan okkar. Nei, þetta er ekki misskilningur. Innganga Astma- og ofnæmisfélagsins hefur verið samþykkt. Ég var einn af 5 sem greiddi atkvæði gegn því að mér fannst þetta vera ákveðið prinsip og ekki vera með góða stöð í lögum Öryrkjabandalagsins. Ég ætla að setja hjá í komandi atkvæðagreiðslum því að mér finnst mikilvægt að það sé þá jafnræðis gætt gagnvart öðrum félögum. En ég samt held að við séum komin út á pínlítið varhugaverða braut. Takk fyrir. Takk fyrir það. Hjörtur, það er kannski rétt að Auður fái að útskýra þetta með félagatalið áður en að við göngum til atkvæða. Já, en einu sinni ætlum við að reyna að útskýra þetta, hvernig SIBS er uppbyggt. SIBS er regnhlífarsamtök yfir aðildafélög. Það er engin félagaskrá í SIBS, það eru einhver félagsmenn í SIBS. Þeir eru í aðildarfélögunum og það eru félagaskrá en ekki í SIBS sjálfu. Ef að einhver af þessum félögum fyrir utan, eða ef að þessi félög sem ganga inn, ef þau ganga inn, það er að segja, að þá minnkar náttúrulega fjöldi félagsmanna sem eftir stendur í SIBS. Nei, þeirra aðildarfélag sem eftir standa sem ekki sækja það eru aðildarfélag sem ekki sækja hérna, sem er Vífill og Berklavörn og Sjálfsvörn, það eru félagsmenn og sá félagafjöldi, hann myndi tilheyra SIBS. Engver aðrir. Já, af því þeir eru innan regnhlífarsamtaka SIBS, bara svo það sé alveg á hreinu. Það er aldrei verið að tvöfalda einn einasta mann hérna í okkur, ekkert frekar heldur en ef að sami maður verið í gigtafélagi og í félagi heyrnarlausra. Takk fyrir það. Takk fyrir það, Hjörtur. Þú byrjum á þig. Nei. Kæra þakki fyrir þessu útskýringar. Þegar ég settist og fór að hugsa málið og eftir þessar fréttir að það væri engin félagaskrá í SBS og þar með engin félagar, þá til dæmis sé ég ekki hvernig Öryrkjabandalagið getur úthlutað aðalfundarfulltrúum, því að þar á að byggja á félagsmannafjölda, ekki satt. Þegar þið sjáu hvað, ég er ekki að segja að þeir ekki hafa aðalfundarfulltrúa, ég bara er að segja að lög Öryrkjabandalagsins, eins og þeir eru í dag, þau höndla ekki þessa stöðun eitt sérstaklega vel. Takk fyrir það. Varst þú að biðja orðið ykkar? Já, ég hef mist. Gjörðu svo vel. Það er ekki kveikt á. Aðeins gera athugasemd vegna þess að þetta er sett upp svona í lið A, B, C, D og það vill til þetta þessi mál hanga talsvert meira saman og sem svo komið fram hjá mörgum hérna, þetta er svona ákveðin naglasúpa aðferð. Fyrst kemur félag þar sem ekki er að, svo kemur aðeins félag sem er aðeins meira að og meira að og meira að og við vorum ekki, svo ég kom honum Guðmundi Jónsson aðeins til varnar, við greiddum atkvæði það hvort að tillagan væri tæk til afgreiðslu
en það þýðir það ekki að fólki sé ekki bannað að hafa meðal annars það við málið að athuga að við erum hvort sem okkur líkar að betur að vera að brjóta lög Öryrkjabandalagsins og hvað sem einhverju lögfræðingar, hversu góðir sem þeir eru út í bæ, segja að það breytir því engi, við vitum, við kunnum að lesa, við skiljum öll, við settum þessu lögu fyrir, við skiljum hvað þau þýða og aðalfundur, hann óvart má ekki brjóta sín eigin lög. Þetta bara svona og síðan kemur hjartaheill og eftir, þannig að þessi mál hanga saman og þá verða rökin þau, þið voru rétt áðan að samþykkja ASMA. Hér aðeins meiri forgalli og hér aðeins meiri forgalli. Sko ég kann ekki að meta svona vinnubröð, ég verð að segja það, ég vil þessum félögum öll vel, hið besta, vildi sjá þau öll inn, en ekki í tvöföldu lagi með reglífuna líka inni, en ég vil að við förum að lögum og ég tek líka undir með Jóni Þorkelssyni eftir hverju á að vinna, ef við getum með símtali við lögspeking út í bæ, tekið svona ákvarðanir. Takk. Já. Takk fyrir það. Fleiri sem hefur beðið orðið? Já, það var hana, já. Já, Frímann og... Nei, það var... Já. Sé svo illa fyrir þessu ljósi sem hérna. Ingveldur hérna, formaður laganefndar. Sýndist það. Því miður þá allt sem Hjörtur sagði áðan alveg hárrétt. Það alveg ljóst að samkvæmt lögunum, ef að þessi félög fara öll inn, þá mun SIBS formlega eiga rétt á tvöföldum aðalfundarfulltrúum fjölda. Þannig að ég var búin að hugsa þetta einmitt líka og búin að ákveða það fyrir löngu að beita mér fyrir því að laganefnd skrifi fyrir næsta aðalfund viðbót við lögin sem tekur á nákvæmlega þessu, þannig að við munum gleðja ykkur með lagaviðbótartillögu á næsta aðalfundi sem tekur á þessu. Takk fyrir það. Frímann hafði beðið orðið. Góðu félagar, núna erum við að ræða samtök lúnarsjúklinga. Þeir sóttu í fyrra og voru þá eina félagi sem var ekki með þetta atriði sem okkur að benda á að gengi ekki að taka fram að við ættum að hlíta lögum SIBS. Samt voru þau felld í fyrra og það var engin rök fyrir því. Það er mjög skrítin afgreiðsla að hafna aðild félags án þess að sé tilgreint neitt af hverju. Var aðalfundurinn á móti því eða aðalfundurinn það var ekkert sem kom. Og samkvæmt góðan stjórnsýsluháttum þá það þannig, allavega annars staðar í þjóðfélaginu, að þau erindi sem eru send, þeim svarað og þannig endar því máli. Hér ekkert svarað og það ekki engin hjá SIBS félagunum fengið svara höfnun eða af hverju sem gerir allar þessar umsögnum frá því fyrra sjálfsögðu fullgildar en þá. Ég í Bíbli sem aðali að SIBS. Ég líka í Geiktafélaginu. Ég líka í félagi sykursjúkra. Ég líka í FHAS, félagi Alzheimersjúkra og myndi það hefur 5 félög. Jú, ég búin að sækja í sjálfsbergan, ég hef ekki fengið rukkum frá það. Þar með ég komin 5 félög. Það þýðir það að ef við ætlum að skoða þetta þannig þá hafa öll félögin atkvæðavæði miðað við það að ég sé félagsmaður og þau fá öll styrki að því ég er félagsmaður. Er þetta bannað samkvæmt lögum ÖBÍ? Nei. Þetta hefur ákveðin viðleitni á fólki sem með meira en eitt sjúkdóm að vera í öllum félögunum til þess að styrkja þau. Hjá SIBS hefur þetta verið þannig að ef þú ert félagsmaður í einu félagi og ætlar að vera öðru líka, þú verður að taka fram hvað þú ert aðalfélagi og þar hefur atkvæðisrétt. Þú hefur ekki hinnu. Þetta er mjög þröngar reglur hjá SIBS en svona eru þær. Og það er skýrt, hefur alltaf verið skýrt að ef eitthvað félag gengur inn eins og ASMA er búið að gera, þá detta félagsmenn þeirra út af þeim félagafjölda sem gefin upp hjá SIBS. Já, og þar gefin upp félagafjöldi í aðildafélagum sambandana SIBS, en það er engin einstaklingur aðili að SIBS beint. Ef að þessi 4 félag sem hafa sótt að komast inn í ÖBÍ fá öll aðild
þá verður eftir Hjartarheill og Sjálfsbjörg og Berkla, Sjálfsvörn og Berklavörn, og það eru þeir aðilar sem upphaflega stofnuðu SIBS og það eru þeir aðilar sem voru inn í SIBS þegar það stofnar ÖBI og þeir verða áfram í óbreyttri mynd ef all hinn félögin komast inn í ÖBI. Tíma framan. Takk fyrir. Takk. Bergur. Fundarstjóri, kæru félagar, eins og einhverjir sjáðarinn er búin að koma þægilega fyrir í þessari löngu umræðu. Ég vil eiginlega bara hvetja til þess að henni ljúki hér með og við greiðum bara þetta atkvæði. Takk. Takk fyrir það. Mér heyrist við geta verið sammála þetta. Í það minnsta enginn á mælendaskrá, þannig að þá höldum við bara áfram því sem við vorum að gera, sem að bera upp tillögu inntöku samtaka lungnasjúklinga. Já, eins og... Já, þetta hefur svo sem allt komið fram sem þarf að koma fram. Umsókninni var skilað 2 mánuðum of seint. Uppfylltu öll skilyrði laganna, þannig að talið var á henni þessi formgalli. En nú bara þau ykkar sem samþykkja inntöku samtaka lungnasjúklinga í ÖBI vinsamlegast gefið merki. Við ykkur að halda miðum á lofti og meðan talið er. Þá bið ég þau ykkar sem að greiða atkvæði gegn inntöku samtaka lungnasjúklinga að gefa merki. Innganga samtaka lungnasjúklinga er samþykkt með 37 atkvæðum gegn 27. Þá erum við komin að lið D undir þessum öðrum lið. Þessa liðar, þetta er mikið lagamál. Þá liggur fyrir fundunum tillaga inntöku hjartaheilla sem þarf að bera undir fundinn hvort teljist tæk. Hana gildir úr nákvæmlega sama og til inngöngubeiðni samtaka lungnasjúklinga. En tillaga inngöngubeiðni hjartaheilla uppfyllir öll skilyrði laganna en sá formgalli á umsóknina að hún barst 2 mánuðum og seint. Það er á réttum tíma miðað við þau lög sem gilti í fyrra en 2 mánuðum og seint miðað við nýju lögin. Aðalstjórn leitaði lögfræðiálits á túlkun sinni hjá Daniel Ísebarn og niðurstaðan var sú að rétt var að bera þá túlkun undir fundinn að umsóknin væri tæk. Í samræmi við almennar túlkunarreglur leiði þessir smávægilegu gallar sem ekki hafi áhrif, þar að segja raski engum hagsmunum sem lögin eigi að tryggja ekki til ógildingar. Þá er að gera það sama hér og liggur fyrir sama ferli hér og áðan. Við þurfum að greiða atkvæði það núna. Áður en þar að kemur þá hefur Svavar beðið orðið. Fundarstjórn eða? Nei, þetta fjallar efnislega þessu undanþágubeiðni. Já, ég ætla það bara aðeins að klára það.
hafa það alveg á hreinu að við erum að greiða hér atkvæði ekki inntöku félagsins, heldur hvort að umsóknin sé tæk, hvort við megum greiða atkvæði eins og áðan. Gjörðu svo vel, Svavar. Já, þetta er fyrirspurn. Þegar þetta var tekið fyrir á aðalstjórnarfundi þá tóku eftir að það átti eftir að breyta lögum hjartaheilla. Þar sem það þurfti að breyta þeim og aðalfundurinn gat ekki verið haldinn fyrir meðhöndlun aðalstjórnarfundar. Það er ákvæði í lögum hjartaheilla sem að festa tíma aðalfundar við september og október hverju ári. Þannig að þau gátu ekki haldið hann fyrr og þar sem þau ætluðu að leggja fram tillögu að breyta lögunum á þann hátt að það færi að lögum upp í. Og því er ég forvitin hvort það sé búið að breyta lögunum á þann hátt. Kannski rétt að formaður taki þetta? Já, lögum hjartaheilla var breytt á aðalfundi þeirra sem ég minnir að hafa verið 12. september og þið fenguð þau lög, sem sagt breytt lög í fundargögnum ykkar sem þið hafa væntanlega öll kynnt ykkur ítarlega. Takk fyrir það, Garðar. Ég vildi bara nefna að ég finnst svolítið vont að þurfa að ítreka að vera að leiðrétta, vera í hlutverki að leiðrétta það sem kemur ekki almennilega fram, að ef fresturinn er svona formsatriði og annað, þá er enn stærra atriði að lög viðkomandi félags eiga að samræmast lögum bandalagsins og vera þannig að það félagi sé tækt og það á að liggja fyrir áður en það sækir sem á að vera 2 mánuði fyrir, þannig að það er ekki sagt, það vantar í þetta stóra atriði sem var lagabreytingin og sem að við vitum þó öll að vantaði og þetta er svolítið alvarlegt þegar við vinnum svona. Ég eiginlega skil ekki af hverju við erum að þessu en ef aðalfundur vill þá bara getum við haldið áfram að leika okkur svona. Takk. Takk fyrir það. Fleiri sem vilja taka til máls? Guðmundur? Guðmundur, gjörðu svo vel. Hver var svo þannig? Já, ég er eiginlega svolítið hissa á þessu hérna, ég verð að segja það því að með lögum skal land byggja og með ólögum eyða og í prinsipinu þá er ég bara að segja lögin hérna okkar gilda á meðan þeim hefur ekki verið breytt. Vilji aðalfundur breyta þessu, þá er það allt í lagi og það hefur enginn við neitt það að athuga. Ég hef reyndar setið í laganefnd í nokkur kjörtímabil, þannig að ég er nú svona aðeins þessu kunnugur Þannig að ég segi, við getum ekki bara af því sniðgengi þau lög sem í bandalaginu. Af því okkur þykir að henta betur akkurat þessu stundina. Annarkvort erum við lög eða við erum ekki með lög. Þetta ágætafélag, það greinilega hélt sín lagabókstaf og gat alveg skilað inn umsókn í öryggisbandalagið vegna þess að það hafði lög. En eigum við ekki að gera nákvæmlega sama? Við erum með ákveðin lög hérna og eigum við ekki að fylgja þeim. Ef við segjum í lögunum hérna að það skuli með 2 mánaða fyrirvara tilkynna inn, á það þá ekki að halda. Setur náttúrulega kjörnefndinni í gríðarlega mikið bobba ef að menn bara ákveða það sí svona að nú ætlum við að hafa þetta svona en ekki hinsegin. Við hljótum að þurfa að byrja á því að samþykkja ný lög áður en við afleggjum þau gömlu. En ég get ekki betur séð hérna í þessari atkvæðagreiðslu og þá höfðum við bara aflagt lögin sem í gildi. Þannig og þá er spurningin hvert er lagalegt gildi viðkomandi samþykktar. Getum við ekki bæði haft lög og ekki lög? Takk fyrir. Takk fyrir það. Þá er maður hérna beint fyrir framan, Já, ég heiti Einar S. Ingólfsson og er
frá Gigtafélaginu. Mér langaði að spyrja fyrir eitt atriði. Það var minnst á 3 ár sem að félag þyrfti að hafa starfað. Var það til þess að fá styrk eða var það til þess að geta gengið inn í Öryrkjabandalagið? Ég náði ekki, það var verið að ræða Gigtafélagið að það þyrfti 3 ár til að stofna deildirnar og skila ársreikningi. Getið þið svarað því fyrir mig? Þessi 30 ára frestur, getur hann stoppað til dæmis Hjartaheill sem hefur starfað í heilt starfsár eða þarf það 3 ár til þess að mega sækja inngöngu eða er það bara til að fá styrk úr sjóðum Öryrkjabandalag? Takk fyrir það, Sigurjón. Vilt þú svara þessu? Viltu fletta upp í skræðum þínum og hleypa öðrum að á meðan eða ertu tilbúin með? Herra, já, ég held ég geti svarað þessu í 4. grein þar sem tala skilyrði aðildar. Þar kemur einmitt það sem að menn voru að tala þessa ákveðna girðingu. Þetta er hvað 3. töluliður 1. málsgrein 4. greinar. Þar segir að félag skal hafa starfað í 3 heil reikningsár. Það sem að þú vísar til, Einar, er væntanlega það að í umsókninni töluðu 1 reikningsár. Það voru svo send gögn sem að sýndu fram á það að það er alveg ljóst að félagið uppfyllir það að hafa starfað minnstakosti í 3 ár. Ég vona að þetta svari því sem þú ert að velta fyrir þér. Takk. Takk fyrir það. Auður hér. Já, það sem ég langaði að segja bara, fundarstjórnarfundamenn, það sem ég langaði að segja bara að aðalfundur Hjartaheilla, hann er haldinn á 3 ára fresti og hann var haldinn núna 12. september síðastliðinn og þá var lögunum breytt en áður hafði lagabreytingartillögunum verið sendar inn með umsókninni af því að með þeim fyrirvarar yrðu samþykktar. Svo var umsóknin samþykkt, voru lagabreytingar samþykktar á þessum fundi 12. september síðastliðinn og það var ástæðan fyrir að það var ekki búið að breyta þeim fyrir, það er vegna þess að aðalfundurinn bara haldinn 3 hvert ár. Eitt bara að Hjartaheill hefur verið starfað síðan 1983 í 33 ár eða 32 ár. Takk. Takk fyrir það. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs þetta, þá göngum við til atkvæða það hvort þessi inngöngubeiðni Hjartaheilla sé tæk til atkvæðagreiðslu. Þannig að nú greiðum við það hvort við megum greiða atkvæði inntöku félagsins á eftir. Þau ykkar sem að samþykkja það að inngöngubeiðni sé tæk, vinsamlegast gefið merki. Ykkur aftur að halda niðurum á lofti. Þau sem eru andvíg því að þessi umsókn teljist tæk, gefið merki.
30. Það þá fellt með, nei 30 fyrirgeðu. 32. Já, afsakið mig, ég fór hér línuvilt á blaðinu mínu. Það þá samþykkt með 32 atkvæðum gegn 30 að þessi umsóknar beiðni sé tæk. Þá það á næsta dagskrá að taka umrædda umsóknar beiðni til afgreiðslu. Hjartaheill hefur sem sagt óskað eftir inngöngu í aðild að Öryrkjabandalagi Íslands. Við höfum farið yfir þetta mál hér. Ég veit ekki hvort þið vilja að ég lesi þetta allt upp aftur. Nei. En einhver sem vil tjá sig meira þetta mál? Svo ekki, þá tökum við umsóknar beiðni Hjartaheilla til afgreiðslu. Þau sem samþykkja vilja hana gefi merki. Þau sem á móti kunna vera. Já, þá aðild Hjartaheillar að ÖBÍ samþykkt með 36 atkvæðum gegn 27 og þá þessum lið lokið, aðildarumsóknir. Þá komið að þriðja liðnum í þessum lið sem eru ályktanir aðalfundar. Fyrir fundunum liggja 2 ályktanir. Hér ein frá framkvæmdastjórn. Ályktun aðalfundar Öryrkjabandalags Íslands 3. október 2015. Aðalfundur Öryrkjabandalags Íslands, ÖBÍ, krefst þess að stjórnvöld fullgildi samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, SRFF, á haustþingi 2015 ásamt valfrjálsri bókun hans og gangi svo strax í að lögfesta hann, sem að geta ályktunin hér á skjánum. Þannig eiga stjórnvöld að efla og tryggja mannsæmandi framfærslu ásamt aðgengi, algildri hönnun, heilbrigðisþjónustu, menntun og atvinnu við hæfi. Með fullgildingu SRFF verður réttur fatlaðs fólks til virkrar þátttöku í samfélaginu tryggður til jafns við þátttöku annarra. Undir samninginn rúmast öll baráttumál ÖBÍ, meðal annars kjaramál, aðgengi, heilbrigðismál, atvinnumál, menntamál og sjálfstætt líf. Greinargerð. Mikilvægt að fullgilda SRFF því áhersla samningsins á mannréttindi, jafnrétti og virka samfélagsþátttöku fatlaðs fólks án aðgreiningar sem ábótavant. Í greinargerð fjallað helstu þætti sem ÖBÍ leggur áherslu á í starfi sínu. Vísað til aðalgreina sem fjalla eftirfarandi málefni. Kjaramál. Í 28. grein samningsins segir að ríki sem eiga aðild að samningnum skuli viðurkenna rétt fatlaðs fólks til viðunandi lífskjara því til handa og til sífellt batnandi lífsskilyrða til jafns við aðra.
Einnig kemur fram að fatlað fólk hafi rétt til félagslegrar verndar, aðgang að aðstoð frá hinu opinbera til þess að mæta útgjöldum vegna fötlunar og aðgengi að húsnæðiskerfi á vegum hins opinbera. Aðgengi. Í 9. grein er áhersla lögð á að fötluðu fólki sé tryggt aðgengi að mannvirkjum, samgöngum, upplýsingum og upplýsingatækni. Einnig skal sjónvarpsefni mæta þörfum fatlaðs fólks. 20. grein fjallar ferli mál fatlaðs fólks og þar segir að gera skuli fötluðu fólki kleift að fara allra sinna ferða eftir því sem frekast unnt með þeim hætti sem það kýs og á þeim tíma sem það vill. Heilbrigðismál. Í 25. grein segir að fatlað fólk eigi að hafa sama rétt og aðrir á heilbrigðisþjónustu, þar með talið lyfjagjöf. Greining og inngrip skal hefjast eins fljótt og kostur til að koma í veg fyrir frekari skerðingar. Í öðrum greinum kemur fram að fatlað fólk eigi að hafa aðgang að hjálpartækjum og aðgengilegum upplýsingum þau. Atvinnu, menntamál. Í 24. grein er lögð áhersla á rétt fatlaðs fólks til menntunar á öllum skólastigum með viðeigandi aðlögun og án aðgreiningar. 27. grein fjallar rétt fatlaðs fólks til vinnu og segir þar að það eigi sama rétt og aðrir til atvinnu og að ekki megi mismuna fólki á vinnumarkaði á grundvelli fötlunar. Sjálfstætt líf. Í 19. grein segir að fatlað fólk hafi rétt til jafns við aðra til að lifa sjálfstæðu lífi án aðgreiningar í samfélaginu. Tryggja þarf fólki tækifæri til að velja sér búsetustað, hvar og með hverjum það býr. Það á ekki að þurfa að eiga heima þar sem tiltekið búsetuform ríkir. Einnig á fatlað fólk rétt á aðstoð sem miðast við þarfir og forsendur þess sem gerir því kleift að taka virkan þátt í samfélaginu. Í þessu sambandi mikilvægt að lögleiða notendastýrða persónulega aðstoð, NPA. Samningurinn segir að útrýma skuli mismunun gagnvart fötluðu fólki. Lögð áhersla á rétt fatlaðs fólks til virkrar þátttöku í fjölskyldulífi, stjórnmálum, menningarlífi og öðru því sem lífið hefur upp á að bjóða. Í samningnum sérstök áhersla lögð á að fatlaðar konur og fötluð börn njóti fullra mannréttinda og grundvallar frelsis til jafns við aðra. Þessari ályktun lokið. Einhver tjá sig hana? Gjörðu svo vel, Rúnar. Já, Rúnar sem samtökunum. Ég að spá samt við flokkinn sjálfstætt líf eða þann part að í raun og veru í ensku útgáfunni talað persónulega aðstoð, ekki aðstoð, þó að því íslenska þýðingin tali bara aðstoð eða eitthvað álíka. Íslenska þýðingin aðeins útþynnt og ég tel því rétt að við notum orðalagið persónulega aðstoð. Takk fyrir. Takk fyrir það. Persónulega aðstoð. Hvað segir? Þetta þarf að fara, við þurfum að vinna þetta saman. Hvað segja? Já, Svavar búinn að biðja orðið. Já, góð kvöld, Svavar Kjarval, Einhverfusamtökunum. Persónulega aðstoð. Ég tek eftir því að nefnt að með fullgildingunni sé tryggður jafn réttur. Það hins vegar rangt. Það myndi ekki gerast fyrr en við lögfestingu. Þegar hann fullgildur þá getur enginn notað fullgildinguna til að fara fyrir dómstóla og heimta rétt sinn. Allavega innlenda, inni á landi. Þannig að ég myndi frekar nota orðið vísa í lögfestingu heldur fullgildingu. Fulltingi, frekar en Við erum að vinna þetta saman ég var að vinna, hvar var það fyrirgefðu Svavar? Lögfesting í staðan fyrir fullgildingu. Já. Það stendur með fullgildingu SRFF. Lögfesti hér? Nei, niðar. Gangi strax í að lögfesta hann? Það stendur með fullgildingu SRFF verður réttur fatlaðs fólks til virkrar þátttöku í samfélaginu tryggður. Það verði með lögfestingu? Já, það með lögfestingu. Allir sáttu við það?
Og lögfesting. Að stjórnvöld fullgildi, lögfesti samning. Ekki. Fullgildi samning og lögfestingu. Ok. Gríma, varst þú búin að biðja orðið annars? Bitu. Kveikja. Við erum búin að vera svo lengi saman hérna og þú ættir að vera að fara að læra þetta. Halló, við erum búin að samninga það hér á 2 aðalfundum FBI að það eigi alltaf að tala að lögfesta samninginn. Það svo sem erfitt að koma í framkvæmd en mér finnst ástæða til þess að það standi í öllum tilfellum lögfesta. Lögfesti. Já. Sigurjón hefur skoðun á því. Ellen hefur reynda beðið orðið, kannski lögum Ellen að taka þetta fyrst? Já, þetta rétt hjá Frímann og við höfum, eins og stendur hérna, þá það við krefumst þess að stjórnvöld fullgildi samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks á haustþingi þar sem við viljum að þeir fullgildi strax að þeir eru komnir á veg í þá vegferð ásamt valfrjálsi bókunars og gangi svo strax í að lögfesta hann. Sigurjón getur alveg útskýrt þetta betur en þetta í raun og veru þrepun inn og það það sem við erum að leggja til í þessu. Ég myndi vilja að Sigurjón tæki við af mér þar sem hann átti næstur orðið. Ég eiginlega þarf ekki bæta neinu við þetta svo sem kannski nema það að við þurfum að tala ofan í það. Fullgilding í sjálfu sér þýðir það ekkert annað en það að við séum aðilar að samningnum á alþjóðavettvangi. Þannig að við þurfum að tala um það og það það fyrst og fremst það sem við viljum, að við verðum aðilar að samningnum. Og svo mitt til þess að þetta fari sem best inn í íslenskt lagakerfi að lögfesta hann í kjölfarið. Þannig að ég held að þetta grípi þetta allt saman með þessum hætti sem þetta stendur þarna. Vonandi skil ég mig. Takk. Takk fyrir það, Frímann. Við erum að fara hérna í hringi. Það alveg hægt að lögfesta samninginn beint og þá fer hann sjálfkrafa sem lög og gildir sem lög á Íslandi. Barnasáttmálinn Sameinuðu þjóðanna var lögfestur eftir þó nokkrum mörgum árum eftir að búa fullgildan og á þeim tíma var ekkert farið eftir honum. Það var engin virðingur borin fyrir honum í dómi eða neinu. Þetta hefur farið yfir í ótal nefndum og öðru hjá FBI og mér finnst það ég alveg að þrýsta á það áfram að hann verði beint lögfestur og þá færi bara út þessi setning og ganga síðan beint í að lögfesta. Þá það óþarfi bara að lögfesta hann strax, þá hefur samningurinn sem slíkur og alla breytingar á honum löggildi á Íslandi. Það segir, bara svo ég skilji og haldi, það kannski allir sammála hérna, krefst þess að stjórnvöld fullgildi samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks á haustþingi 2015 ásamt valfrjálsu bókunans og gangi svo strax í að lögfesta hann. Það kemur hvort tveggja fram í sömu málsgreininu. Uppfyllir þetta ekki bæði ykkar? Það tekur ákveðin tíma eða bara þessa leið að vinna frá því hann fullgildið þangað til lögfestur. Og það óþarfa tímasón, ég meina þetta hefur verið niðurstaða hjá okkur í tveimur þingum en ég var einmitt kallaður á spesfundnir í ÖBI til þess að ræða mitt álit og hvernig væri hægt að berjast fyrir þessu því að inn í álitununa sem hefur birt og fólk ætlaði að skrifa undir þar að tala að voru mistök af að tala að fullgilda hann. En það í mínum huga að tala að lögfesta og Sigurjón veit það sjálfur það hægt að lögfesta hann í fyrstu atriðinu og þá hefur hann strax lagalegt gildi á Íslandi. Talandi mistök, áður en leitið Sigurjón, þá gerði fundarstjóri hér mistök. Svo sem ekki frásögufærandi. Því að þessi ályktun barst og seint til fundarins og samkvæmt lögum þarf samþykki 2/3 atkvæðisbærra aðalfundarfulltrúa að lágmarki til að hægt sé að taka ályktunina til umfjöllunar og svo mögulega samþykktar. Þannig að nú þurfum við að greiða atkvæði hvort að öll þessi umræða sem við erum þegar búin að hefja og ætlum að halda áfram, hvort að þessi tillaga sé tæk til umfjöllunar hérna, eða drög að ályktun. Vilja þau ykkar sem að samþykja það að tillagan koma á dagskrá, gefa merki.
Þau ykkar sem móti kunna vera. Þau ykkar sem móti kunna vera. Það eitt. Herðu, þá lögformlegum forsendum fullnægt og gjörðu svo vel. Nú getum við haldið þessari umræðu áfram. Já, sko, við erum bara í vandræðum með þetta orð fullgilding og það við höfum bara staðið í svolítið vandræðum með það. Fullgilding, eins og ég sagði áðan, þýðir ekkert annað en það en að við séum aðili að samningnum. Fyrst og fremst þurfum við að gerast aðili að samningnum og nei, við erum búin að rita undir hann, við erum ekki búin að sko ratify it, við erum ekki búin að fullgilda hann. Lögfesting kemur bara í kjölfar á því. Þannig að þetta þarf sem við þurfum bara að verða aðili að samningnum. Það eru komin 157 ríki sem eru búin að fullgilda hann og við erum ekki eitt af þeim ríkjum, þannig að fullgilding fyrst. Við erum kannski frímann. Við erum kannski vandræð með það að tala fullgilding og aðlögun sé það sama. Skiljum við hvað það er að fara? Þú veist, það er bara, við þurfum að gerast aðili að samningnum, það er fullgilding. Punktur. Svo lögfesting til þess að tryggja inn. Takk Sigurjón. Ingveldur hefur beðið orðið. Halldór, sé þig. Nú ætla ég að vera með vesen og lesa fyrir ykkur ákvæði í lögum Öryrkjabandalagsins. Hér stendur í grein 9 aðalfund. Fundurinn er lögmætur sé löglega til hans boðað og ef helmingur aðalfundar fulltrúa viðstaddur, erum við alveg vissum að svo sé ennþá. Það er mjög góð ábending og ekkert annað að gera við henni en byrja að telja. Er það túlkun laganefndar að fundurinn hætti þar með að vera lögmætur leið og helmingur fulltrúa hefur vikið á honum? Já, það má náttúrulega túlka þetta sem svo að sé að ræða setningu fundar. Sigurjón, ertu sammála? Ég held þetta sé hárrétt hjá Ingveldi. Við þurfum að vera helmingur á fundinum. Í hvaða grein sagði þetta væri? Var þetta ekki 9. grein? Þetta er 9. Alveg eins og í fyrra. Já, það er alveg, sko, núna þekki ég ekki framkvæmd á svona ákvæðum. Þekki þið þetta fundarstjórar? Því að þetta er alveg rétt, Hildur, það maður væri alveg hægt að túlka þetta sem svo að þetta ætti við þegar hann er. Ég held þetta sé í þeim störfum sem ég hef kynnst, þá er þetta hárréttur skilningur því að það er ekki hægt að bíða alveg lokfundar þangað til að flestur eru farnir og draga þá upp kannski ályktun. Ég er ekki að segja að það hafi gerst hér. Ályktun sem fer kannski gegn viðkomandi félagasamtökum og samþykkja, það hefur verið talið ekki. Það rímar alveg við mína reynslu. Fundur hættir að vera löglegur ef að meirihluti fundargesta eða fulltrúa víkur á honum. Er verið að telja það? Nei. Það er ekki verið að telja það? Við þurfum eiginlega... Jón hefur beðið orðið. Jón hefur beðið orðið. Ertu búin að telja það? Hver er að telja? Ég held að það væri ekki vitlaust. Heyrðu, ég veit ekki hvort ég er að bæta gráan og svart, en getum við ekki bara kosið atkvæði það hvort við höldum áfram eða höldum ekki áfram? Hvort þið er búin að brjóta fullt af lögum í kvöld? Nei, við getum það mögulega ekki. Við getum nú ýmislegt. Það er ýmislegt hægt, sko. Er ekki starfsmenn að telja? Eiginlega ekki fyrir öllum þessum...
Mér sýnist það nú vera, en Fólk er ekki bara betra að fólk að vera- talningafólkinu komið saman? Alfarið látið eiga sig að láta okkur vita þegar það hverfur úr salnum. Já, við vitum ekki hverjir eru fulltrúar og hverjir eru gestir, sko. Það eru 80 manns. Já, það þarf að telja. Já, setjið spjöldin á loft. Það er alltaf gaman að gefa græna spjöldið. Grænt? Grænt bara, eða hvað sem er. Nú leifum við litagleðin að ráða ríkjum. Já, sé spjald á lofti bendir til þess að höndin sem halda því sé í salnum. Ef það sé spjald, sé fulltrúi. Ef það sé spjald, sé hönd, sé fulltrúi. Garðar er frammi, hann er að sópin þeim sem er á barnum. Við teljum Garðar með þó hann fannst einhvern á barnum. Er orðin rallhálf þannig að það er ekki heill fulltrúi. Hvað eru margir fulltrúar? Og hvað eru þeir bara að telja? En við erum náttúrulega miðað við 113 fulltrúa. Já, við erum að miða við skráða fulltrúa. Ég er óttast að við verðum að fara í nafngall. Það er hérna, nei. Hvað er skemmtilegra undir lok fundar en að viðhafa nafnakall? Mér dettur margt í hug, ég ætla ekki að þreyta ykkur með því. Hvað mér dettur í hug? Já, þú bara. Menn hafa nú talað tímunum saman í ræðupúlti vatnalög. Hefjum... Það gengur svo illa að telja þetta, ég held við verðum að fara í nafnakall. Voru allar tölur yfir 60, ef það er þannig þá er þetta í lagi. Athugum hvernig við komumst í þetta, gegnum þetta ef þið réttið aftur upp. Rétt upp, Þröstur er á pisseríinu. Það var aldrei spurt hverju svolítið fjár, það er allir að það sjálft þeim. En það skiptir einhver máli, við erum að fara yfir spurt. Hvað þröndur löggildir núna? Já, þetta var áðan. Já, það er einhverju farin en núna. Haldið endilega spjöldunum á lofti. Fulltrúar með seturétt hér. Sem á einn er að reyna að koma okkur áleiðis með 2 spjöld á lofti. Kann vel að meta þetta. 73 atkvæði. Það er meira en nóg. Þá erum við í góðum málum. Ég finnst að við að fagna þessu. Lengja, viltu telja aftur? Ef þú fer núna og tekur ykkur með þér, þá getur þú þurft að telja aftur. Heyrðu, en að öllu gamni slepptu, þá skulum við halda áfram það sem frá var horfið. Er allir orðnir sátti við þessa ályktun eins og hún lítur út núna? Anna Sóley, var það ekki? Ásta Sóley. Við beiðum orðið. Gjörðu svo vel, Ásta. Já, þú ert að melda skrá. Fá hljóðnema hingað. Ásta Sóley. Já, það er 2. Getur þú verið bæði með á móti? Ég heiti Ásta Sóley, seti stjórn ADHD-samtakana. Mér langar bara að bæta örlítið við varðandi lögfræðina hérna,
sem sagt varðandi samninga, fullgildingu og lögfestingu og svo fram til göttunum, bara til að skýra aðeins betur fyrir þá sem kannski ekki vita. Þá virkar þetta þannig að þegar alþjóðasamningar eru búnir til, líkt á þessi, þá eru margar þjóðir sem koma að samningunum, Sameinuðu þjóðirnar. Til þess að samningurinn sjálfur sem einstakt plagg taki gildi þarf vist mikið af undirskriftum, sem sagt þjóðirnar þurfa að skrifa undir. Eins og að mista hérna, það heitir ratification. Það þýðir ekki það að viðkomandi sé aðili að samningnum, heldur bara að hann skrifi undir, já ég vil að þessi samningur sé til. Næsta skrefi það að fullgilda. Það þýðir það að viðkomandi þjóð er aðili að samningnum. Það þýðir ekki það að einstaklingar geti byggt rétt sinn á samningnum beint, en til dæmis inn á Íslandi, ef samningurinn eru fullgildur, þá gæti einstaklingur byggt óbeinan rétt á samningnum. Það þýðir það að það er hægt að fara fyrir dóm og halda því fram að Íslenska ríki hafi ekki uppfyllt eitthvað samkvæmt þessu samningi gagnvart einhverjum einstaklingi, samkvæmt alþjóðarétti, ekki íslensku lögum. Það þýðir það að það þyrfti að dæma það hvort að ríki sé að uppfylla samningin. Þetta getur þýtt ýmislegt, þetta getur þýtt skaðabótaskyldu, þetta getur þýtt að það sé fara áfram með málið út fyrir landsteinana, en það er nauðsynlegt áður en við lögfestum samninga að þeir séu fullgildir, vegna þess að annars erum við ekki aðili að þeim. Þegar það er búið að fullgilda, þá þarf að fara út í það hvort það sé tilefni til þess að breyta lögum eða hagræða lögum áður en að samningurinn er lögfestur. Og þetta er nauðsynlegt ferli, bara svo við höfum það á hreinu. Ég vona að það hafi skýrt eitthvað út fyrir einhverjum. Takk fyrir þetta, Ásta. Frímann er næstur. Ekki ennþá, en þú ert það núna. Setjum þig, Frímann. Góðu félagar, ég náttúrulega komin í vond máli við að reyna að karfaða lögfræðingum lögfræðin. Ég er bara rafverki. En við fórum yfir þetta með mörgum eða með meir en einu lögfræðingi og þá var niðurstaðan svo eftir að búið að skrifa undir þá mega þjóðir ekki fara gegn samningnum í neina sem þeir gera. Þannig að þó að það sé ekki búið að fullgildan, löggildan eða hvað sem heitir, þá er samningurinn ákveðin fyrirmynd sem verður að fara eftir, samkvæmt því sem okkur var sagt þá. Svo að tala um tvær leiðir í framhaldinu. Annars verður að fullgildan og fara þá yfir í breytingar á öllum þeim lögum sem að tengjast þessu, eða sem væri hin leiðin að lögfesta samninginn og þá hefðu allar greinar hans lagagildi á Íslandi. Og ég man ekki hvort það var mannréttindasáttmáli Evrópu sem var lögfestur svona beint. Það var einhver samningur sem var að vitna til. En nú eru tveir lögmenn sem eru mótmæli mér og ég ætla samt að halda svolítið streitum, þrátt fyrir það. Þó þessi búfræðingur er að virkina ekki lögfræðingur. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Jón Pétur næstur. Er ég að rugla? Ófyrirgefðu. Árni Heimir. Já, ég heiti Árni Heimir Ingimundarson, kem frá Málbjörgu, félagum Stam. Ég er þeirrar skoðunar að það gæti verið varasamt að fullgilda þennan tiltekna samning. Ég er ábyggilega með þeim háu þeirra ég er ábyggilega með örfáu þeirrar skoðunar því að ég tel að það gæti ef við erum bara mjög raunhæf þá held ég að væntingar okkar með því að lögleina samning séu of miklar
og við erum ofta að vísa í þessu með þeim örfáu þjóðum sem hafa ekki fullgilt eða lögfest samninginn. Þá finnst mér vert að minna á hvað þjóðir hafa ekki gert það. Það er Finnland, Írland, Holland og Mónakó. Og ég bara varpa þessari því og eftir ekki spurningu, getur verið að hagur öryrkja og fatlaðra séu bara til fyrirmynda í þeim þjóðum burtu sér frá stöðu þessa samnings. Vegna þess að það er verulega hætta að fyrst að peningar eru ávallt af skornum skammti, að með þessu þá myndi opnast flóðgátt ýmiss konar málsókna og svo framvegis sem getur bara leitt til bara hreinlega bara nokkur veginn bara gjald þrótt heilbrigðis og herferða kerfisins og mér finnst ekki óröglegt að velta þeim valmögur heika fyrir þér. Já. Takk fyrir það. Halldór var næstur. Vorum við ekki hérna einmitt á ráðstefnu 2007 á Hilton þegar var skrifað undir og bein útsending frá New York og skála í kampavinni og þetta væri svo frábært og hérna síðan erum við hérna 2015 núna og velta fyrir okkur í ályktun hjá okkur eigum að setja fullgilda eða lögfesta. Það sem ég hef heyrt og nú tala ég samteki sem ég var að tala um, ETF, það sem hefur gerst í löndi sem hafa fullgilt að þá er líka ákveðið ferli sem fer í gang að menn að skila inn skýrslu til nefndar hérna Sameinuðu þjóðanna og þá eru félagasamtök líka að skila inn eftir 2 ár, eru að skila inn skuggaskýrslum og það hefur komið bara á daginn að lönd sem halda að þau séu bara svo frábær og æðislega eins og Danmörk að þar eru hlutirnir ekkert í lagi. Þannig að við skulum ekki dreyma það núna að stjórnmálamenn og bara reynsla mín að tala við ráðuneytisfólki, það siti hérna í ráðuneyti núna hvort það sé að sko, já, við skulum nú fara að lögfesta þetta fyrir öryrkjabandalagið eða öryrkja á Íslandi. Það er ekki þannig. Ég held að þrýstingurinn á að vera á þessa fullgildingu og lögfesta strax eins og stendur þarna í orðalaginu. Og við þurfum að fara að komast í það að fá hérna nefndina hjá Sameinuðu þjóðunum til þess og ríkisstjórnin þarf að skila inn skýrslu eftir 2 ár og við þurfum að fara að drífa okkur og fara að skrifa hérna skuggaskýrslu. Þannig að hérna ég myndi leggja til að við samþykkjum þetta orðalag sem var hérna í upphafi. Fullgilda og svo lögfesta. Takk. Takk Halldór. Næstur á mælendaskrá er Bergur. Fundarstjóri, kæru fundarmenn. Ég kannski vil nú ekki fara lengi að þessu umræði mjög mikið en það er langt liðan á fundin, stutt eftir. En ég vil bara koma með smá svona sjónarhorn á þetta. Ég hef tekið það að mér að bögga innanríkisráðherra, alveg eins mögulega og ómögulega og ég get. Og held ég daginn þá hérna skrattaðist ég svo mikið í henni og hún sendi Hermann okkur ráðuneytismann í símtal á mig, ef við getum orðað þessu svo. Bara til að það sé alveg ljóst, þá munu íslensk stjórnvöld aldrei, því miður, fara beint í að lögfesta samninginn. Jafnvel þó að Frímann dreymi það, bara því miður. Þau munu hérna svona koma þessu
koma þessu á í einhverjum ótrúlegum hænuskrefum, því miður, en embættismannakerfið ræður þarna bara öllu, gjörsamlega öllu. Þannig að ég teki undir með Halldóri, við skulum ekki hræra of mikið í þessu orðalagi, það skiptir ekki máli. Það sem skiptir máli er að beita stjórnvöld þrýstingi, snúa upp á handlegginn á einhverjum einasta þingmanni sem þið finnið, ráðherra og bara skrattast í þeim. Ég skal taka ykkur í gott námskeið. Takk. Takk fyrir það. Hjördís. Hingra. Ég ætla ekki að draga mikið fundinn, en eins og Halldór var að tala og það sem að þeir voru að tala að þetta nákvæmlega það sem að ég vildi segja og ég bara sammála því að við samþykkjum þetta svona eins og þetta Takk fyrir það. Þá var Ásta Sóley næst. Já, sæláttur, Ásta Sóley, ADHD-félaginu. Ég ætlaði bara í fyrsta lagi að ég mæli með því að samþykkja þessa ályktun, hún er vel orðuð og netmið og ég sé ekki annað en hún sé mjög góð. Það sem ég heldur bara að benda á í fyrsta lagi það sem Frímann var að tala það er alveg rétt að þegar ríkið undirritar samning þá er það að forminu til bundið að einhverju leyti. Þetta er afskaplega lítið í alþjóðalögum, þetta er lítið vægi, það er erfitt að byggja á þessu, svona ef við tökum þetta bara í raun og veru það sem þetta þýðir í alvörunni. Þetta er svona formlegt gildi í raun og veru. Þetta er alveg rétt samt að ríkið má ekki ganga beint gegn samningi sem það hefur undirritað. Þetta hefur bara ósköp lítið reynt á og gerir rosalega lítið fyrir okkur. Hitt varðandi löggildinguna og til dæmis mannréttindasáttmálanum Evrópu, það var það þannig að sá var fullgildur og lögfestur á sama tíma. Vegna þess að það var talið að það væri ekkert í lögum sem að gengi gegn sáttmálanum. Það kom reynd að síður að ljósa að þetta var ekki rétt og það þurfti að breyta ýmsu. Það er meðal stjórnarskrá. En þetta er sérst þannig að það er hægt að fullgilda og lögfesta á sama tíma en þá þarf að liggja fyrir að landslög gangi ekki gegn viðkomandi samningi. Og ég kannski bara veg máls á því að spyr, er búið að kanna kannski af hálfu Öryrkjabandalagsins hvort að Öryrkjabandalagi telji íslensk landslög vera þess eðlis að þau gangi ekki gegn þessu sáttmála og ef ekki hvort að það væri kannski tilefni til þess að setja saman einhvern hóp og láta kanna þetta, til þess að gera tillögu við stjórnvöld, til þess að flýta fyrir lögfestingu. Takk fyrir það. Fleiri hafa ekki hvatt sér. Já, Svavar. Já, og Sveinn. Já, Svavar Kjarval, enn og aftur. Ég hef mikinn áhuga á mannréttindasáttmála Evrópu. Ég satt með þess að ráðstefnu hann 20 ára lögfestingu hans sem var annarkvort fyrr á þessu ári eða í fyrra. Og þá hnaut ég í þá staðreynd að það tók Ísland 42 ár frá því að það fullgilti mannréttindasáttmála Evrópu og þar til að lögfesti. Eins og hugarfari var þegar hann var fullgiltur þá sagði ráðherrann eitthvað á þá leið að þau myndu bara héðan í frá hafa hann í huga þegar þú væri að semja nýja löggjöf. Þau fóru ekki í neina heildarendurskoðun. Og það eru margir hæstaréttardómar sem að vísuðu í það að hann hefði ekki lagagildi og því væri erfiðar að byggja á honum til þess að ákvarða rétt eins og það neðs. Bjóðu Sigurjón að svara þessu. Já, ég er einmitt með frumvarpið, tvö frumvarp sem að skipta máli í þessu samhengi. Annars vegar lögfestingu mannréttindasáttmála Evrópu, það kemur fram að hann hafi verið fullgiltur 1953 en lögfestur eins og sagt 40 árum síðar. Varðandi það sem við erum að tækla er
hvert efnið í undirritun sem við erum núna. Undirritun þýðir það að það engin athafnaskylda svona eins og við erum að tala fullgilding. Þessu svara hérna ágætlega, ég ætla að lesa það bara upp. Íslenska réttarkerfi byggt upp með þeim hætti að greint á milli alþjóðaréttar og innanlandsréttar og því hefur fullgilding ein og sér ekki bein réttaráhrif á réttarstöðu fólks. Hins vegar það viðurkennd lögskýringaraðferð á Íslandi að lög skuli skýrð með tilliti til alþjóðasamninga og dómstólar Íslandi hafa veitt fullgildum alþjóðasamningum gildi við skýringar á réttum. Fullgilding SRFF ætti þar með að hafa áhrif á inntak allra lagatexta í landinu sem varða þau réttarsvið sem að samningurinn tekur til. Þannig við erum komið mjög langt með fullgildingu en einmitt til þess að tryggja hlutina með lögfestingu þá því svarað í frumvarpinu barnasáttmálann og þar segir að fullgildir alþjóðasamningar eins og samningurinn réttindi barnsins ekki sjálfkrafa lagagilda landsrétti. Íslensk lög skulu aftur á móti skýrð með hliðsjón af alþjóðasamningum en stangast ákvæði þeirra á við innlend lög ganga hinn íslensku framar. Þannig að til þess að tryggja það rauninni það að mannréttindi fatlaðs fólks gildi framar lögfestum sáttmálum þá þarf að lögfesta hann. En eins og hefur alltaf verið, ég held að við getum bara tekið svolítið svona það sem að Bergur var að segja. Þetta leiðin sem farin og verður farin og fullgilding fyrst, lögfesting. Takk. Takk fyrir það. Sveinn Rúnar. Góðu félagar, ég mæli eindregið með því að þessi tillaga verði samþykkt hér og þakka líka fyrir hann og greinargerðinni sem henni fylgir. Ég hefði kannski, ef ég hefði átt að skrifa einhverjar klausúlu þarna þá hefði ég dregið fram atriði sem varða okkur sem að eigum við geðraskanir að stríða og það vill svo til að ég var árabil stjórnarmaður í evrósku neti sem kallað European ENUSP, evróska netið fyrir notendur og þá sem lifað hafa af geðlækningar. Það líka til heimsnet og á vegum þessara samtaka var einmitt Judy Chamberlain sem að vann að þessum sáttmála og þarna eru mjög mikilvæg atriði, það mjög mikilvægt bæði fullgilding og síðan lögfesting, þetta svo mikilvægt baráttutæki og það á ekki síst við, ég veit á við marga aðra hópa, en það á ekki síst við þá sem að eiga við geðsjúkdóma að stríða og þurfa að leita til þessa geðheilbrigðiskerfis sem ennþá á mörgum sviðum einkennist af ofbeldi, sjálfræðissviptingu, þvingaðri lyfjagjöf og öðru sem alls ekki mannsæmandi meðferð og engan veginn í samræmi við þennan sáttmála. Þannig að hann mun hjálpa okkur til þess að breyta því ástandi sem til hins betra og efla jafnan rétt allra. Samþykkjum þetta sem fyrst. Takk fyrir það. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs, þannig að ég held að við berum þessa ályktun einfaldlega upp. Með áhorfnum breytingum. Það verður tvær, annars vegar að hér í 5. línu segi með lögfestingu SRFF í stað fullgildingar og auk þess var orðinu persónulegri bætt við hérna fyrir framan aðstoð í kaflanum sjálfstætt líf, einnig á fatlað fólk rétt á persónulegri aðstoð sem miðast við þarfir og forsendur þess. Vil þið heyra sjálfa ályktunina aftur? Nei. Það ansi skýrt. Þau ykkar sem samþykkja þessa ályktun vinsamlega gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Hún samþykkt samhljóða. Þá þarf að leita aftur afbrigða til að leggja hér fram aðra ályktun. Það barst ályktun frá SIBS. Hún liggur ekki fyrir í gögnunum. Erum við ekki að leita afbrigða þess? Hún ekki í gögnunum með það?
Já, ég held hún væri í gögnum. Já, ekki útsendum gögnum á ég við. Við byrjum á því að leita afbrigða það hvort tillagan teljist tæk til umræðu. 2/3 fundarfulltrúa þurfa að 2/3 samþykkja hana. þurfa að samþykkja það. Þau Þau sem samþykkja það vilja gefa merki. Endilega halda höndum á lofti. Það er verið að hraðtelja hér. Einhverju móti? 2 á móti, mér sýnist þetta samþykkt með þorra atkvæða gegn 2. Tillagan er svohljóðandi: tillaga til ályktunar á aðalfundi ÖBÍ 3. október 2015. Aðalfundur ÖBÍ 3. október 2015 felur aðalstjórn bandalagsins að skipa starfshóp gerð siðareglna fyrir ÖBÍ. Siðareglurnar skulu ná til allra kjörinna fulltrúa, embættismanna, starfsmanna og félagsmanna aðildarfélaga ÖBÍ þar sem fundað eða komið fram á vegum bandalagsins. Starfshópurinn lýsi eftir tillögum og ábendingum frá aðildarfélögum ÖBÍ og skili af sér drögum að siðareglum fyrir 1. júní 2016 sem aðalstjórn ÖBÍ leggi fram til umræðu og samþykktar á aðalfundi 2016. Í greinargerð segir: í stórum samtökum er eðlilegt að fólk skiptist á skoðunum og takist á málefni. Mikilvægt er þó að mannvirðing og kurteisi séu ávallt viðhöfð á vettvangi ÖBÍ og því jafnnauðsynlegt að í samtökum fatlaðra og sjúklinga séu slíkar reglur hafðar að leiðarljósi í öllu starfi samtakanna. Í siðareglunum skulu birtast þau gildi sem eiga að einkenna samskipti innan ÖBÍ því hverju starfi og hlutverki fylgja tilteknar skyldur og þá leið ákveðnar siðareglur. Siðareglunum er ætlað að auðvelda einstaklingum að rækja störf sín vel, veita almenn viðmið breytni og faglega ábyrgð, en þeim er einnig ætlað að skapa gott orðspor, ímynd og trúverðugleika. Mikilvægt er að siðareglurnar innihaldi ákvæði ábyrgð, heiðarleika, gagnsæi og réttlæti, en jafnframt viðurlög við brotum á samþykktum siðareglum. Fyrir hönd SIBS, Auður Ólafsdóttir, formaður. Og orðið er laust. Þið voruð eiginlega alveg samtaka. Hvor vill vera á undan? Þröstur hefur talað sjaldnar. Það er rétt. Já, stutt fagurt. Ég ætla bara að vekja athygli á því að eins hlynntur og ég er þessari tillögu, þá langar mér nú að benda á að ÖBÍ er eitt aðildarfélaga almannaheilla samtaka þriðja geirans. Við inngöngu í almannaheill þá undirgengst ÖBÍ siðareglur sem almannaheill hafa sett og það eru giska góðar siðareglur. Þannig að verkið er nánast fullunnið, það þarf að laga þær að ÖBÍ og ef til vill að bæta inn ákvæði hagsmunaskráningu. Það tekið hér ábyrgð gagnvart almenningi, fjölmiðlum og samfélagi og skjólstæðingum, félagsmönnum, notendum, umbjóðendum og svo framvegis. Það talaði ábyrgð stjórnarmanna, starfsmanna, það talaði fjármál, það talaði viðbrögð við brotum á siðareglum, þar að segja það er tekið á nánast öllu sem að þarna er sagt í ályktun eða drögum að ályktun SIBS ef til vill vantar ákvæðum hagsmunaskráningu. Þannig ég tel að þetta eigi nú að vera svona sjálfgefið því að ÖBÍ með því að sækjum aðild að almannaheillum hefur sagst ætlað undirgangast siðareglur almannaheilla. Takk Þröstur og þá er það Hjörtur. Hjörtur. Ég er mjög hlynntur þessari tillögu en mér langar til að benda á að ÖBÍ getur tæplega sett siðareglur fyrir aðildarfélögin og sérstaklega ef að siðareglunum fylgja viðurlög. Það sé fyrir félagsmenn aðildarfélag. Takk fyrir það. Fríða? Nei. Fleiri sem vilja tjá sig þessa tillögu að ályktun aðalfundar. Svavar, gjörðu svo vel. Svavar á baku myndavélina. Svavar, gjörðu, þetta
Svavar Karvel hér, einhverjum samtökunum, þetta er afar stutt, það er rætt Ég er ekki viss að það sé kveikt á hljóðnumanniðinum. Eða svona? Það er hvað? Já, Svavar Karvel, einhverjum samtökunum, þetta er bara smáatriði, það er rætt aðalstjórn, en ætti væntanlega að vera stjórn á 2 stöðum held ég. Hér viltu hafa stjórn, tillöguflytjandi samþykkur því? Breyta Það standi ekki aðalstjórn, heldur stjórn bandalagsins? Ekki til aðstofn. Var það einu ábendingarnar, Svavar? Já, ég er að leita því. Hvað segir þið? Síðustu línunni? Já. Er ekki tillöguflytjandi sáttur við þessar breytingar? Jú, það er svo komið máli, en ég bara er að velta fyrir mér með upplýsingum sem Þröstur kom með og hirti hvort að það ætti kannski, hvort ég ætti að draga hann tilbaka og vera vinsæla konunni í kvöld. Draga hann tilbaka og biðja frekar þá stjórn eða aðalstjórn sambandsins að skoða málið og flytja það bara næsta aðalfundi samtakana ef bara leggja þetta í hendur aðalstjórnar fram að næsta aðalfundi. Svo skal gjört. Tillagan er dregin tilbaka og það gerum við svona. Þá er dagskráin okkar horfin. Erum við með ekki tæmd. Það næsta dagskrá eru önnur mál. Bíddu. Erum við með fleiri ályktanir? Frímann, Þær hafa ertu verið með dregnar ályktun? tilbaka. Ertu með önnur mál eða? Varðandi Sambandi við? ályktanir. Já, eigum við ekki bara heimila eina spurningu varðandi ályktanir? Endilega. Mér langar að forðast, við erum búin að gangi í gegnum mjög langt tímabil þar sem að kjör öryrkja hafa verið mjög skert. Hvernig stendur því að það er engin ályktun kjaramál? Já, og ég svara þessu. Já, hver sem er. Já, það er auðvitað öllum frjálst að senda inn ályktun á aðalfundi. Það þurfa bara að berast með ákveðnum tíma og ef ekki þá eru þær bornar hér upp til samþykkis. Þannig að ég veit ekki af hverju það hefur ekki komið sérstök ályktun kjaramál. En þessi ályktun sem að hér var samin að framkvæmdastjórn, hún inniheldur kjaramál og þegar við fórum að stað þessara ályktunar gerð, þá tölum við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og við teljum að öll okkar helstu baráttumál rúmist þar undir, þar á meðal kjaramál. Og í greinargerðinni stendur að í 28. grein samningsins segir að ríki sem eiga aðild að samningnum skuli viðurkenna rétt fatlaðs fólks til viðunandi lífskjara því til handa og taki eftir og til sífellt batnandi lífsskilyrða til jafns við aðra. Einnig kemur fram að fatlað fólk hafi rétt til félagslegrar verndar, aðgang að aðstoð frá hinu opinbera til þess að mæta útgjöldum vegna fötlunar og aðgengi að húsnæðiskerfi á vegum hins opinbera. Þetta er svona yfirgripsmikið og fjallar í raun og veru kjaramál. Þegar við tölum viðunandi lífskjör og lífsskilyrði til jafns við aðra, þá erum við auðvitað að tala að minnsta kosti í takti við lágmarkslaun á vinnumarkaði og í skýrslunni okkar sem að við gáfum út í fyrra virkt samfélag, þar kemur skýrt fram að Öryrkjabandalagið fer fram á að lágmarkslífeyrir séu ríflega 300.000 krónur og við höldum þeim tölum á lofti og vinnum áfram með þá skýrslu. Takk fyrir það. Þá er þessu liði lokið sem heitir ályktanir aðalfundar. Við einhendum okkur í næsta lið, önnur mál. Þar hefur Sveinn Rúnar Hauksson beðið orðið fyrstur. Góðir félagar, ég þakka ykkur fyrir þennan fund, hann er búinn að vera mjög góður. Fyrir mér er hann kannski dálítil kveðjustund. Ég starfaði hér með aðalstjórninni fyrir allmörgum árum, 6 ára á bil. Svo hef ég verið í aðalstjórn núna, en heldur óduglegur og hún Maggi mín hefur verið miklu duglegri að sækja fundana, minn varafulltrúi,
og hún fekk góða kosningu í stjórnina núna, ég gaf ekki kost á mér. En það er eitt mál sem brennur mjög fyrir brjósti sem ég get ekki annað en tekið hér upp, svona sem kveðjuorð. Ég ætla ekki að koma með neina ályktunartillögu eða neina sérstaka, ekki neina sérstaka ályktun eða neina sérstakar tillögur í þessu sambandi, en ég vil svona aðeins að við lítum svona í kringum okkur og þetta nánasta umhverfi okkar hér. Við erum búin að sitja hér á tvöföldum fundi á dásamlegu hóteli með frábærum mat sem ástæða til þess að þakka sérstaklega fyrir, með frábæra starfsmenn. Ég hef bara ekki vita aðra eins þjónustu sem hér jafnvel fyrir mig sem að nú ekkert blindur og ekki heyrnarlaus, en ég fæ að sjá allt sem sagt vélritað svona vel og hratt að það hreint ótrúlegt. Og þannig, þetta einkenni fundarstjórnin búin að vera svona líka, alveg frábær, tekið tillit til allra óska, lýðræðislegin samt ákveð, og við erum að koma að lokum þessa fundar. Ég vil þakka fyrir þetta allt. Ég vil líka benda okkur á og minnast þess að við búum í góðu landi, við búum við mikla velsæld. Það hafa það ekki allir eins gott sem skyldi. Það eru margir sem þurfa að lifa á örorkubótum, sennilega ekki mjög margir hér inni, þeir eru þó nokkrir samt. En það eru örorkubætur og við höfum tæki til þess að berjast fyrir því að þær verði betri. Sáttmálinn mun gera það líka. Við höfum líka samfélag þar sem friður og þar sem að draumar geta ræst. Við búum við lýðræði og frelsi, að minnstakosti í stórum dráttum, að minnstakosti miðað við ákaflega marga aðra. Og þá skulum við líta aðeins í kringum okkur, út frá Hótel Hilton, og við skulum fara til félaga okkar í öðrum löndum, sem ég veit að sum ykkar hafa hugsað til, og sum ykkar hafa sett sig í spor. Víðast hvar ekkert öryrkjabandalag, eru engin slík samtök, engar örorkubætur. Félagar okkar þurfa að treysta eins og í gamla daga á fjölskylduna til þess en hafa í raun og veru engan rétt sem þeir geta gengið eftir. Þetta ástandið víðast hvar. Öll öryrkjabandalög á Norðurlöndunum gera eitthvað svolítið í þessum málum, sum talsvert mikið. Þau fá stuðning ríkisstjórna til þess. Á fyrra tímabili mínu í aðalstjórninni þá lagði ég fram tillögu sem fékkst samþykkt að við gerðum slíkt hið sama. Við myndum sýna samkennd, við myndum styðja félaga okkar í öðrum löndum og þetta var gert. Þetta var í formannstíð Garðars Sverrissonar og það var haft samráð við, og þetta var gert í gegnum samtökin í Danmörku til þess sem minnstur kostnaður. Þetta voru ekki stórir peningar, mér minnir það hafi verið milljón sem var samþykkt árlega. Þetta datt svo upp fyrir einhvern veginn og ég komst að því þegar ég kom hingað aftur inn til starfa. Og eitt það fyrsta sem ég gerði var að leggja fram tillögu á aðalstjórnarfundi. Að vísu var það allt og seint kannski, þetta var bara minn fyrsti fundur og það var verið að ganga frá fjárhagsáætlun. Við erum að tala bandalagið okkar sem veltir hálfu milljarð eða svo. Tillagan, hún gekk út á það að við reyndum að setja til hliðar, að við settum til hliðar 2 milljónir eins og við gerum fyrir innlendahjálp. Að við settum til hliðar 2 milljónir og fengjum svo þess vegna á móti styrk frá, því það þetta margfaldaðan stuðninga í velferðarverki staðið með góðum umsóknum, þá kemur utanríkisráðuneytið með styrk á móti, 7 á móti 3 ef þróunarverkefni að ræða og núna eftir nýjum reglu 95% á móti 5%. 95% koma frá utanríkisráðuneytinu ef mannúðarverkefni að ræða eins og neyðarhjálp. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra, ég var að skoða hérna bók sem kom út fyrir nokkrum árum og 50 ára saga bandalagsins. Og ég tók eftir því þegar ég opnaði bókina að fyrsti kaflinn, hann heitir Samkennd. Samkennd á þjóðveldisöld.
Eigum við nú ekki að reyna að vera ekki minni menn heldur en á þjóðveldisöld? Eigum við ekki að sýna þessa samkennd í verki? Nú ef við viljum vera kristileg, þá getum við haft Lasarus í huga. Við ætlum ekki láta hann liggja. Við ætlum ekki láta hann liggja á veginum eða við veginn. Við ætlum að hjálpa og við ætlum að sýna samstöðu. Ég veit að þið munið gera þetta á einhvern góðan veg. Ég treysti ykkur til þess, bæði formanninum og ykkur öllum. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Sveinn. Fyrir það, Sveinn. Þá hefur Bergur Þorri beðið orðið. Gjörðu svo vel. Kæru félagar, fundarstjórar, ég ætla ekki að lengja þetta mjög mikið. Ég ætla bara að greina frá einu máli sem að ég og Guðríður Ólafsdóttir, sem að lengi starfaði sem félagsmálafulltrúi Öryrkjabandalagsins, höfum unnið að allt síðasta ár og loksins nú að bera ávöxt. Ráðherra félags- og húsnæðismála hefur sem sagt greint frá því að styrkir til bifreiðakaupa fatlaðra verði hækkaðir. Og mér langar bara með leyfi fundarstjóra að lesa hérna upp úr ræðu ráðherrans. Einnig ber að hafa í huga í tillögum starfshópsins, sem við Guðríður sátum í, gert ráð fyrir að samhliða hækkun styrkja verði tími sem þarf að líða milli styrkveitinga, sem nú 5 ár, lengdur í 6 til 8 ár eftir tegund styrkja. Þetta var hugsað til að koma á móts við kostnað. Ég hef því ákveðið að tímalengd milli styrkveitinga verði óbreytt fyrst sinn, það er 5 ár, en mun beita mér fyrir því að fjármagn fáist til að hækka uppbætur og styrki til bifreiðakaupa 20% þegar á þessu ári. Þannig held ég að veri komið til móts við talsverðu leyti við þær tillögur sem settar voru í skýrslunni. Tilvitnun lýkur. Þetta vildi ég greina fundinum frá. Ég er svona alveg þokkalega ánægður með þetta, en mun að sjálfsögðu eftir mínu bestu getu reyna að fylgja þessu máli allt til enda. Takk. Takk, Bergur. Takk fyrir það, Bergur. Ægir hefur óskað eftir að fá að taka til máls. Svo það eru samkvæmt auglýstum tíma 9 mínútur eftir af fundinum. Þú ert ekki á mælendaskrá, en Fundarstjórar, góðir alltaf þegar þú fundarmenn. spyrð hvort þú sért á mælendaskrá þá endar það þar. En að meðan Ægir talar ætlum við að loka mælendaskrá fyrir önnur mál. Og ég sé ykkur 3 hérna. Fundarstjórar, góðir fundarmenn, ég ætla að byrja á því að þakka fyrir það traust sem var sýnt hérna á fundinum með kjörun í stjórnina. Og ég ætla líka að þakka fundarstjórum og starfsmenni eins og Sveinn Rúnar gerði hérna. Þeir eru snillingar í þessu, mjög sanngjarn. Takk fyrir það. Svo ætla ég að hvetja okkur öll til þess að raða okkur nú í málefnahópana. Því að núna byrjar hinn eiginlega að vinna þau verkefni sem við vorum að samþykkja við breytinguna. Þannig að, já, ég ætla ekki að hafa það lengra. Takk fyrir. Takk fyrir það. Fríða. Nei, þess átt. Já, sæl, Fríða heiti ég, sit hér sem fulltrúi fyrir Lauf, félag flóðveikra. Ég vil beina því til nýrrar stjórnar Öryrkjabandalagsins, þetta er svona praktískt atriði samkvæmt við framkvæmd aðalfundar, að fyrir næsta aðalfund verði þess gætt að heimilisföngum, netföngum og símanúmerum allra aðalfundar fulltrúa og varafulltrúa til aðalfundar verði ekki dreift til þessara á 300 aðila, heldur að þeir sem þurfa að koma upplýsingum eða ábendingum til allra, þeim verður bent á að senda til skrifstofunar sem mun svo senda áfram til allra. Mér finnst óþarfi að á 300 manns séu með mitt enga símanúmer og enga netfang og heimilisfang. Takk.
Takk fyrir það. Þá er komið að Halldóri. Kæru fundarstjórar og aðalfundarfulltrúar, ég vil nú byrja á því að óska meðlumum nýrra stjórnar til hamingju með kjörið og óska eftir góðu samstarfi við alla aðila. Ég lít svo á sem varaformann bandalagsins að það verði mitt kannski svolítið að fylgjast með innra starfunum eða formaðurinn er að berjast við stjórnmálmennina og ég held að verði miklu skemmtilega að starfa hjá mér heldur en Ellen og mun auðveldra eiga við ykkur. En ég held með þessu nýja skipulagi okkar það felast fullt af tækifærum sem við þurfum að nýta okkur í innra starfinu og það muni skila öflugu og góðu bandalagi út á við og bara til dæmis eins og með stefnuþingin og málefnahópana og allt það. Og ég vil líka þakka fyrir þessa umræðu sem var hérna fyrir á fundinum og mér finnst hún mjög málefnaleg og ég held hún leiði okkur svolítið vel inn í framtíðina. En það sem er gríðarlega mikilvægt núna á næstu dögum, þið eru að fá aðildarfélögin að fá bréf, að við þurfum að manna þessa málefnahópa. Við þurfum að fá svolítið mannskap, við þurfum að fá svolítið kraft til þess að við getum verið dugleg að koma okkar málum á framfæri við stjórnmálamenn og fjölmiðla. Kjaramál, atvinnu- og menntamál, heilbrigðismál, að núna eiga, og fleiri málaflokkar, nú eiga fleiri mál að komast á dagskrá hjá okkur. Við höfum stundum þurft að forgangsraða verkefnum en nú ættum við með nýju skipulagi geta verið að hjóla í fólk á öllum vígstöðum. En ég vil bara nota tækifæri hér og þakka ykkur kærlega fyrir góða fund og við þurfum bara að læra líka, þetta var nýtt fyrirkomulag, við þurfum að læra hvernig við setjum upp svona fundi, hvað þurfum við langan tíma og þetta sem Fríða bent á, að það er þetta að leysa þegar til dæmis með innra neti sem hefur verið að vinna að hjá bandalaginu. Þannig að fólk fer bara og nær í fundargögn sem eru komin inn. Takk fyrir. Takk fyrir það. Takk fyrir þetta. Þá er ekki fleiri á mælendaskrá. Þá er okkur ekkert að vanbúnaði. Við þökkum bara kærlega fyrir okkur. Þetta hafa verið frábærir 2 dagar. Syndaði voru ekki þrír eins og síðast. En við stefnum á því næst. Að ná 3-földum fundi. Já, við þökkum bara, við munum gera okkar besta til þess, lengja umræður og fleira slíkt. En nokkuð annað að gera fyrir okkur en að þakka fyrir okkur og gefa formanni orðið til að slíta fundi eða hvað? Ég held bara ekki. Takk fyrir okkur. Takk. 4 mínútur eftir að fundartíma. Ég ætla að nota þær. Horfa aðeins á ykkur. Nei, ég ætla nú bara að þakka ykkur kærlega, kæru fundarstjórar, þakka ykkur kæru félagar fyrir góðan fund, starfsfólk fyrir að hlaupa marga kílómetra. Það er einhverju með skrefamæli, þannig ég hlakka til að heyra niðurstöðutölur á morgun. Óska ykkur til hamingju þeir sem hlutu kjör og tek undir það sem Halldór Sævar sagði hér áðan varðandi málefnahópana. Þeir eru gríðarlega mikilvægir og það starf sem er framundan. Ég vil líka minna á það að þau sem hóparnir sem röðuðust á eftir voru hópar sem átti að fjalla málefni fatlaðra barna, fatlaðra kvenna og kynningarmál. Þannig við þurfum að hafa þetta í huga í öllum hópunum þegar við erum að vinna. Ég býð aðildarfélögin sem fengu inngöngu í dag kærlega velkomin, hjartanlega velkomin í hópinn. Ég þakka Guðjóni Sigurðssyni fyrir drengilegt mótframboð og sakna hans hér í dag. Vonast til þess að við eigum áfram gott samstarf og vinnum þetta saman því ég trúi því að saman erum við sterkari. Hafið það gott og takk fyrir.
Fundi slitið. 21:58.